Sabab tanyoe gampang, ileumèe sikula urusan guru, ileumèe beuet urusan teungku. Mayah ngon ma pih cit urusan, peugah-peugah droe mantong. Nabi geubai palut, tanda kaya. Ulèe Nabi bacut rah, dan rupanya nyang rayeuk-rayeuk ulèe tanda seumangatnya tinggi. Nyang keu jih ureueng ubuet ulèe, hanjeuet tajok buet, kureueng seumangat. Nabi rayeuk ulèe bacut, kon rayeuk that. Dan terbukti seumangat Nabi, toh buktinya, masa 23 thôn geusebarkan Islam, Islam trok keunoe u Geumpang. Meunyoe ureueng nyang ubuet babah nyan na gambaran ureueng nyan geusuet. Dan keu jih ureueng nyang ubuet babah cukôp geusuet. Maka Nabi beurani lam tiep prang sidroe geuikôt. Ureueng nyang geuigoe, ureueng nyan amanah, jujur, dapat dipercaya. Dan jipike ureueng nyang geuigoe hana göt. Jipike meunyoe na ureueng nyang mutang péng bak droen, bèk neubi lé, neuyue hieng lé sigoe. Peureulèe kaya mandum? Ban kaya mandum rusak donya hana teuingat. Ka kaya mandum, soe pula capli lam, soe pula padé lam. Item jak seumula lom awak kaya. Soe duek keureuja lom keu karyawan bak toko-toko. Ureueng kaya payah éh cungkrieng. Payah éh lampôh dum, nyan pih pueng awai sigohlom kaya ureueng. Ban ka kaya soe peugah pueng lam. Berarti rusak apa hana? Hanjeuet kaya mandum. Tak peureulèe sehat mandum. Hanjeuet cit. Sehat mandum. Deuk dokto. Dokto pih jih mudah rezeki kan, meudoa cit jih, "Ya Allah, neubri mudah rezeki." Geuteurimong doa dokto, sakét tanyoe. Cukôp ya, tu kan doa awak meukat ija kapan. "Ya Allah, neubri mudah rezeki kamoe, laju meuninggai tanyoe." Bak-bak khanuri na pancuri. Bak lôn idéh ureueng magun nyang biasa jih, meunyoe ka kira-kira ka hék that magun. Karena meurasa hék that magun nyan biôk silap po rumoh meuh lam kama eungkôt. Cok jubôi iték jrueng padub boh nyang kursi nyang padub boh, pasoe ju lam keulandéh. Masalah jih kon sigoe cok. Keupeue nyang rumoh keudeh, keu gisa lom. Nyan biôk silap po rumoh, geutamong lom. Pokok jih gobnyan meuriwang-riwang woe lagèe matong kot tanoh. Geujungkat lé geuputoh gisa lé lom. Hai Teungku, hék tamagun, hana ibi sapeue. Kiban janji, na janji ibi eungkôt. Ureueng inong nyang na nafsu lakoe beulagèe heuet gobnyan, nyan tipe ureueng inong nyan lam kitab Ihya bak jilid 2 pun geupeugah, nyan tipe imra'atun saliyatah, wanita yang ingin mengatur. Ingin mengatur nyan pih kadang-kadang iteubiet hana geuthèe, adak jeuet beulagèe kheun gobnyan. Tem musyawarah, meunyoe hana geudeungoe gobnyan kon. Asai mantong na ata nyan, adak barangkaho neuubah, han ubah. Pakon? Karena peureulèe lakoe beutunduk di bawah droe. Meunyoe meunan peue konsep nyang leubeh cocok ta-amai? Mana hukum sidroe suami nyang ka na istri dan aneuk, tapi mantong seuréng geumaén game online, seuhingga tuwoe keulong istri dan tuwoe geuseumbahyang? Beuhuköm keu suami nyan, nyan huköman maté. Peue huköm peukaru lakoe ureueng laén dalam Islam? Nyan payah tateurjeumah lom kiban maksud peukaru. Peue geulakèe meukawen? Nyan geulakèe meukawen, dum ureueng lakèe meukawen ngon Nabi, nyan nyang peukaru lakoe gob. Nabi watèe nyan dum ka peurumoh, geulakèe meukawen, na geukira peukaru lakoe gob? Hana. Nyoe kiban cit jak rusak rumoh tangga gob, meukawen pih kon, cewek-cewek. Nyan, nyang hareuem meucewek, meukawen, trok kiamat hana hareuem. Tanyong lom, ka jram. محمد صلاة وتسليما كثيرا، وعلى آله وأصحابه كالأنجم في الاهتداء. أما بعد. فقال تعالى في الكتاب الكريم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إن كان قولي هذا مرضيا عندك فافتح قلوبهم وسمعهم وأبصارهم واهدهم إلى صراطك المستقيم برحمتك يا أرحم الراحمين. Hadirin, mi dan ayah sekalian, teungku-teungku, abu-abu yang bahagia. Setelah geutanyoe panjatkan puja syukur keu hadrat Po teu Allah Dzul Jalali wal Ikram, mari salat dan salam tanyoe alamatkan keu pangkuan alam Nabi rayeuk geutanyoe Muhammad Sayyidil Anbiya, Rasul pembawa panji kemuliaan bagi kabilah Lu'ai, sebagai putra kebanggaan bagi Bani Abdi Manaf bin Qusai, nyang bak malam nyoe mantong tanyoe peringati hari kelahiran droeneuh nyan nyang mulia. Ukeue nibak nyan, salat dan salam mari tanyoe kirém keu hadrat para keluarga, sahabat-sahabat dan kerabat droeneuh nyan sekalian, tabi'ut tabi'in, ulama-ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, para imam-imamul mujtahidin, ulama-ulamaul amilin as-salihin nyang ka meujasa demi Islam uroe nyoe bahkan sampoe deungon kiamat dunia. Takzim serta lafai takrim dari lôn tuan yang mulia kepada Abah sebagai pimpinan dayah yang geutanyoe cinta, juga gurée-gurée, abi, walid, walidi, abati, pimpinan-pimpinan balai, pimpinan TPA, pimpinan-pimpinan majelis taklim nyang na hadir sidroe dua, dan yang terhormat Bapak Kapolsek dan seluruh pihak unsur muspika nyang na hadir bak malam nyoe deungon hana lôn tuan sebut nama. Meja-meja nyang laén, tamu-tamu kehormatan nyang na hadir sidroe dua, teungku geuchik, teungku imum gampông, tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha pakat, dan segenap tokoh-tokoh desa. Kemudian, pemudi serta seluruh para pemuda, wabil khusus kepada segenap panitia, dan yang terakhir, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jami'an. Ketua ucapkan selamat datang bagi mi ayah, teungku-teungku, abu-abu, aduen adoe yang bahagia. Semoga kehadiran geutanyoe malam nyoe Allah Subhanahu wa Ta'ala nilai dan dicatat sebagai amal ibadat yang mudah-mudahan Allah kirim para malaikat untuk menghamparkan sayap-sayapnya. Mi dan ayah sekalian, teungku-teungku, ureueng chik banmandum nyang meutuah bahagia. Malam nyoe mungkin lôn tuan hana trép. Ka jeuet tamulai nyoe? Jamaah, ka siap? Malam nyoe ceuramah geutanyoe mantong lam rangka memperingati Isra dan Mi'raj. Wah. Kubu Isra Mi'raj belum droe. Coba peugah ka siap. Gohlom tamulai payah tauji konsen ureueng deungoe. Beutôi ka siap? Malam nyoe mi sebagai tausiah maulid, lôn tuan hana lé cerita tentang kelahiran Nabi, walaupun makna maulid yang sejatinya adalah kelahiran Nabi Muhammad. Karena dari jameun kon, buet-buet lôn tuan, setiap mubalek selalu geusampaikan tentang lahé Nabi, meukawen ayah ngon mak Nabi, perjuangan Nabi, wafeuet Nabi, dan lain sebagainya yang sangkut dengan kehidupan Nabi. Cuman malam nyoe mi hana lé peugah keu Nabi. Hanya ulôn tuan malam nyoe ingin untuk lôn perkenalkan Nabi. Kan turi Nabi mi. Jamaah, Nabi Muhammad kan turi. Tanyong bak manyét kalon. Kam turi? Nabi ya jauh. Peue cit mulod di uroe Nabi Muhammad dan turi? Taharapkan ngon maulid kan mangat cinta keu Nabi. Kiban tacinta meunyo taturi hana. Kayém kheun keu lé ureueng kheun, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Kiban taneucintai meutasayang hana, kiban tasayang taturi dan. Maka malam nyoe lôn neuk peuturi kiban gambaran tuboh Nabi dan wajah Nabi. Dan peugah-peugah reukai nyoe. Malam nyoe keu nyoe lôn peugah. Rupanya mi, tuboh Nabi sedang-sedang saja. Nabi tanyoe kon rayeuk, kon panyang, kon pijuet, kon ét, kon tumbon, kon raya. Tapi adak pih Nabi kon ureueng panyang, di geuduek lam kawan le manyang bahu di Maulana. Di geuduek nibak sagoe sang-sang beliaulah yang paling tinggi orangnya. Berarti Nabi ini di kalangan ureueng Arab kalangan sederhana. Walaupun meunyo tabandeng ngon ureueng Aceh, rayeuk Nabi, tabandeng ngon ureueng Aceh ubeut. Walau ureueng Aceh rata-rata ubeut-ubeut. Karena ureueng Arab mungkin gara-gara pajoh ruti. Dan lôn kalon teunama ureueng-ureueng nyang kon pajoh bu raya-raya mandum. Awak bulèe na pajoh bu, raya. Awak Turki na pajoh bu, rayeuk. Awak Arab kon pajoh bu, rayeuk. Tanyoe lé soe peungeut jameun yuak pajoh bu. Pajoh bu bèk kacang minyak angén ureueng. Nabi dak pih ureueng Arab sederhana. Tapi ngon ureueng Aceh, rayeuk gobnyan lah ngon tabandeng ureueng Aceh nyang ubeut. Alah nyan mi, pat phon tamulai roh nyoe. Dari yue phon watèe ka jeuet. Aki Nabi. Kiban teulapak gaki Nabi. Rupanya lam riwayat, aneuk gaki Nabi geupeugah lagak. Tapak geuh indah, tapi tapak geuh hana hi tanggoreng. Lagèe tapak tanyoe cerah-cerah lagèe umong teungoh tuwoe. Lagèe tapak tanyoe nyang model cerah-cerah nyang susah na tujan, kita ih lam keuleumbu. Cawak keunoe, cawak keudeh. Nyang raya yakin pengalaman. Yang jelas tapak Nabi lagak. Jaroe Nabi ni aneuk jaroe lintek tinju, tapi palet bacut teubai. Rupanya lam kitab geupeugah, ureueng teubai-teubai palet tanda kaya. Kira baju palet roh masing-masing. Nyang lipéh ka hana harapan. Diprotes lé ureueng teungku neupeugah ureueng teubai palet kaya, berarti Nabi kaya. Soe peugah Nabi gasien? Nabi gasien hareuta, ya. Nabi hana rumoh mewah, ya. Nabi hana lampôh sawét, lampôh kurma, nyan pih hana salah. Tapi ketahuilah, Nabilah sebenarnya sosok yang terkaya di dunia. Peue bukti, masa Nabi jeuet meukawen leubeh dari peuet. Sampai peurumoh Nabi 11, na nyang peugah 9. Meunyoe kon kaya jeuet meukawen. Peukara tanyoe meukawen dak 17 jeuet. Tapi yak sipeuet-sipeuet peurumoh ngon yak diri aneuk rata sagoe na peugah tanyoe. Ya bukan? Hanya orang kaya yang bisa. Kaya apa? Kaya hati. Nabi kaya hati. Gohlom peurumoh Nabi juga kaya-kaya hati. Makanya peurumoh Nabi walaupun sikureueng lagée sidroe teurasa. Bak Nabi sikureueng droe peurumoh lagée sidroe. Geutanyoe sidroe hi sikureueng. Meunyoe sidroe hi sikureueng, dua keu hi 18. Meunyoe peuet kali laju. Karena Nabi sebagai pimpinan rumah tangga, hatinya kaya dan istrinya juga kaya hati. Istri yang bersabar di saat kesulitan, istri yang bersyukur di saat mendapat kenikmatan. Peugah, peue lôn yue piléh bak droeneuh, soe neupiléh kaya harta ngon kaya hati? Ka neupeungeut lôn malam nyoe. Kaya hati nyan kheueh konsep bahagia. Ureuëng nyang bahagia-bahagia nyan kaya hati. Tapi ureuëng nyang kaya harta gohlom teuntée bahagia. Peue cit keuleubihan bak ureuëng le harta? Le trok keuinginan. Keuneuk peugöt rumoh teucapai. Keuneuk pajoh mangat kadang-kadang ék geubloe. Trok bak keuneuk maksiet gampang. Karena na péng. Keuneuk jak meuzina keudeh u Jawa, keudeh u Bandung atau u Medan, nyan soe meunyoe kon ureuëng meupéng. Keu ureuëng gasien. Ijak keudeh. Peureulak ka abéh sen. Berarti ureuëng na péng, keulebihan cuma trok rhot. Tapi keutahuilah, dubna rhot nyang teucapai, dubnan kheueh rhot nyang tidak teucapai. Na meuho lé? Asai ka le trok rhot, ka le rhot han trok. Dang lom. Asai ka le trok rhot, ka le rhot han trok. Maken le trok rhot, maken le rhot han trok. Gadôh ka trok rhot, rumoh raya dua tingkat, ka hana trok rhot droe laén, horat peurumoh geubatat. Ba masalah lom. Gadôh ka trok rhot, moto mewah, tapi peurumoh cerewet. Ka hana trok lom. Ladôm peurumoh salehah. Ka hana tari. Ka hana trok rhot lom. Ladôm kôb tari. Ka brôk akai. Ka hana trok rhot lom. Ladôm peurumoh leungkap, rumoh pih gobnyan raya, moto raya, blang raya, lampôh raya, peurumoh-peurumoh raya. Ka hana aneuk. Ka lom. Peureulée aneuk, geumeuaneuk-meuaneuk na nyang hana keu aneuk. Péng dum aneuk tan. Di laén ureuëng, aneuk dum 17 i rumoh. Malah ka geurém-rém lahé lé lom. Aneuk dum ka tan péng. Nyang na péng tan aneuk, nyang na aneuk hana péng, hana cit trok rhot. Ladôm ka trok rhot, péng na, aneuk pih dum, aneuk mandum tungang. Peureuté macet jalan 'oh seupôt dum. Ka hana trok rhot lom. Meunyoe meunan, ada-ada saja persoalan dalam hidup. Sehingga andaikan taharap mubahgia i dunia, akan tidak tercapai kecuali bahagia yang kita buat sendiri. Meunyoe kheun lé ureuëng kheun lawét nyoe, sakitnya tuh di sini. Kena deungoe-deungoe, eh? Ipeugah sakitnya tuh di sini. Menurut lôn, bahagianya juga tuh di sini. Ci bahagia tu dong. Kiban cara mubahgia Teungku, peugadôh susah. Kiban cara peugadôh susah Teungku, bèk peugöt-peugöt susah. Sabab susah teupeugöt tu. Éh na carông bak tapeujiôh susah, éh nan kheueh teubiet bahagia. Idong ingat kan cerita Abu Nawas? Nyang peugah ka baroe. Sidroe ureueng geujak meungadu bak Abu Nawas, susah geuh nan teupeue. Rumoh geuh ubeut, seumpét. Geujak bak Abu Nawas, kareuna Abu Nawas ithèe le akai. Seubeutôi jih kon Abu Nawas. Hék tangieng bak kitab, salah tuléh beutôi jih, atau salah baca. Nyang beutôi Abu Nuwas. Tapi ka populer Abu Nawas. Kok le tanyoe salah baca nan ureueng tu. Syarbaini, padahai nyang beutôi Syirbini. Pakon? Karena geunisbah keu nan gampông di Mesir, nan gampông nyan Syirbin. Maknanya mungkin Syarbain. Bulkini, tajak baca Bulkaini. Malah tajeuet keu nan ureueng. Tolong. Kok le nan-nan ureueng teumasok Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, nyang beutôi Jilani. Tajak baca Jailani, malah ka jeuet keu nan ureueng. Nyoe lakèe meu'ah cit, meunyoe ka jeuet keu nan bèk jak reuloh lé. That tajak rubah KTP. Nyang jeulaih, le salah tabaca. Abu Nawas, Abu Nuwas. Peue teuma ngon gobnyan, teungoh lôn ceurita nyoe, trok sidroe ureueng jak meungadu, "Abu, Abu, kok susah lôn lawét nyoe? Rumoh lôn ubeut, kok seumpét? Na solusi?" Geutanyoe. Nyoe nan teupeu lôn peugah. Susah peugöt keudroe, ban tapeugadôh susah, seunang laju keudroe. Peue geujaweueb lé Abu Nuwas, gobnyan cukup ingat tu. Na cara untuk peubahagia gata, bèk lé seumpét rumoh, lôn bloe manok. Hai Abu, kiban cara lôn bloe manok? Hana geurupoh. Seukira ék lôn peugöt geurupoh, ka lôn peugöt rumoh. Nyoe kiban cara rumoh nyan beuluwah, tapi bèk payah peugöt. Nyan keuh neubloe manok, bèk neubloe geurupoh. Bèk neupeugöt geurupoh, neupeuleueh ju lam rumoh. Tam tamah seumpét Abu nyang kon-kon droeneuh. Hai, ata ka tatanyong patéh. Ka peue sira geuwoe di apa nyoe geugaro-garo ulèe geupike nyoe peue kon-kon peue nyoe. Kakak ka meungeulu ubeut rumoh, geujak peulara manok lam rumoh. Ata ka leupah geutanyong, bit geubloe manok teungku padub ploh boh, geupeuleueh lam rumoh. Tu'at kurit ngon aneuk manok teungku. Lam kama aneuk manok, bak dapu aneuk manok. Sigoe-goe lam pingan bu ék canoe. Ka susah geulom. Na padub uroe lheueh nyan teungku geujak meungadu lom bak Abu Nawas, sira geuplueng geujak bak Abu. "Abu, Abu, nyoe ka kon. Maken lôn peulara manok lam rumoh nyoe maken seumpét. Nyang lôn meungeuluh bak droeneuh supaya rumoh beuluwah, na cara?" Geuseuôt lé Abu Nawas watèe nyan. Bloe iték. "Hai keupeue lôn bloe iték lom, manok hana pat peuleueh." Peuleueh lam rumoh. Hai Abu, meutamah seumpét, ka tatanyong wajéb patéh. Peue lom lé apa nyoe sira geugaro-garo lé, kiban cara jih. Manok mantong lam rumoh ka seumpét, geujak bloe lom iték. Ka keuh kareuna ka leupah geutanyong keu ka patéh. Geubloe lom iték teungku, geupeuleueh lom iték lam rumoh. Peukuruan kurnieng keu lam rumoh. Barokon cuma ngon manok nyoe ka meutamah lom ngon aneuk iték. Ata leuki aneuk iték, bahkan dalam kama ka ék iték. Bak dapu ka ék manok. Ka meucaroh-caroh ngon manok iték. Ingat nyoe ka kon nyoe. Geugisa lom bak Abu Nawas, "Abu, Abu, nyoe ka kon, Abu. Kiban cara nyoe rumoh beuluwah. Keupeue neujak bloe manok, ka peunoh ngon manok, neujak tamah lom ngon iték. Ka meutamah seumpét. Na cara laén, Abu?" Abu Nawas ngon teunang geujaweueb, "Na." "Kiban cara?" "Bloe leumo." "Hai Abu, kiban cara, pat lôn peuleueh leumo, meugeurupoh hana lôn peugöt, peue lom weueh." Peuleueh lam rumoh. Hai Abu nyoe ka kon, serius lah. Hai, ata ka tatanyong, patéh. Woe rumoh di Amba nyoe biet nyoe Teungku, geubloe lom rumoh, sehingga rumoh ka makin sempit. Meunyoe beureukat Teungku, droe geusagai ngon keuluwarga, ka meutamah manok, ka meutamah iték, ka meutamah lom ngon leumo. Aneuk iték pih céh laju, aneuk manok pih meutamah laju, leumo pih ka imanok laju, makin sempit. Dudoe Teungku hai lé geuthon geujak bak Abu Nawas, "Abu, Abu, nyoe payah neubi solusi beubeutôi nyoe. Nyoe rumoh ka sempit laju-laju, na cara?" "Na." "Kiban cara?" "Peubloe manok." "Ha, nyan barô paih." Dua laju geupeubloe manok. Kan ka gurok bacut. Bah, lam até geuh nyoe ka hi bacut, hana that lé kalon-kalon ngon manok. Na sibuleuen keumudian geujak lom bak Abu Nawas, "Abu, Abu, kiban cara nyoe? Meurumoh ka meuri gurok siangén, kiban cara? Peue lôn peubloe keudeh iték?" "Oh, peubloe iték." Woe peubloe lom iték. 3 minggu lheueh nyan geujak tanyong lom, "Kiban cara, Abu? Nyoe rumoh mantong cit kalon-kalon ngon leumo." Geuseuôt lé Abu, "Peubloe leumo-leumo." Lheueh geupeubloe leumo, iték pih hana lé, manok pih ka kosong, péng bak manok pih ka na, péng bak lagot iték pih ka le, bak lagot leumo pih ka meurumpok, rumoh ka kosong. Geujak bak Abu Nawas, "Alhamdulillah, Abu, beureukat rumoh lôn kalon-kalon ngon manok, kalon-kalon ngon iték, kalon-kalon ngon leumo, nyoe ka gurok, alhamdulillah, ka luwah. Rumoh mantong ubé that." Meunyoe meunan, bahagia nyan bak tapeugah susah ata tapeugah. Maka Abu Nawas bunoe geuyue peugah ilée susah, laén pinah jih susah nyan, laju iwoe bak keubahgiaan. Karena kebahagiaan yang hakiki sebenarnya adalah ada di hati, yaitu dengan kaya hati. Meunyoe taneuk peuturot keukayaan hareuta, Teungku, hana teuoh peugah ho rot jih bahagia. Ho rot. Ngon trok heuet bahagia. Kon. Sang-sang ban kana nyoe ka ipeureulée lom keu laén, ban kana laén ka ipeureulée lom keu laén, lagée tanyoe bileueng angka, han putôh-putôh, han abéh-abéh, ci bileueng angka, pajan putôh. Sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh, ikeue nyan sampoe ka 100, ka 101. Tabileueng lom 101, 102 sampoe 1000, ikeue nyan ka 1001. Takarat lom 1001, 1002 sampoe ka sijuta, ikeue nyan ka sijuta sa. Tabileueng lom sijuta sa, sijuta dua sampoe ka similiar, ikeue nyan ka similiar sa. Batée ureuëng bileueng lumbôi gohlom, gohlom habéh. Ureuëng roh gohlom na kipah angén, sang-sang kaya geuh aju. Jinoe ka na kipah angén, nyang hana kipah meumeurasa teuk gasien. Nyoe bukon. Jinoe ka na AC. Nyang na, na AC, sang-sang kaya. Nyang hana AC, sang-sang hi teuk gasien. Pakon? Karena ka na AC. Pakon aneuk tanyoe tajak jok ubak u dayah han ék iduek? Hana AC. Ban hana AC, laju han AC. Ladôm tajak jok ubak aneuk u dayah lagée tajak abah mi. Awai troh jih woe ngon tanyoe intat. Baik peuduek mah hana AC. Pakon? Karena i rumoh ka biasa ngon AC. Ya hireuen lôn lom, aneuk manyak cireh nyang mantong kuma-kuma keunan, maté lampu lé kipah, ai mo. Tapi keu itu, pajan na kipah angén kan barosa bah. Masa Nabi Adam na kipah. Masa Nabi Muhammad na kipah. Masa Raja Iskandar Muda na kipah. Meudeh meuhana teungeut-teungeut malam tu. Teungeut geuh lagoe. Banyak kana ruteng. Gara-gara kana kipah meuhana teungeut, teungoh hana kipah. Gara-gara kana AC meuhana teungeut, teungoh hana AC. Peureuséh lagée ureuëng kaya jameun. Ureuëng kaya jameun toh ék i luwa. Inoe kana WC i dalam, sang-sang teuh toh ék i luwa. Gasien, pat cit ureuëng kaya nyang toh ék i dalam. Nyoe meunan. Bék lé, lewat nyoe ka nyoe meunan. Sakét ék i rumoh jameun toh ék lam uteuen. Uroe nyoe sakét ék lam uteuen, woe rumoh. Karena WC ka lam. Roh buet-buet tanyoe bèk lé tapeugah jiôh, buet-buet lôn tuan mantong tu'ék kumoe. Modal cangkôi ngon sentée sagai. Pat kueh teungku, bidée rumoh ju. Dan ja teupeu meukueh piléh bak sot keunong. Na nyang cit takueh kali keunong taberusaha. Nyan soe lagèe nyan ureueng kaya meunan, ureueng gasien pih lagèe nyan. Lawét nyoe ka sang-sang di dalam rumoh barô kheun kaya. Malah ureueng-ureueng gasien ka u dalam. Beurati soe lé ureueng kaya nyan? Meuhana taturi teuh. Taneuk peugah nyang na kipah, beurôh jih hana kipah. Taneuk peugah nyang na AC, jameun hana AC. Taneuk peugah nyang WC dalam, jameun sidroe tueng dua AC mandum luwa. Soe ureueng kaya nyan? Oh, nyang na moto. Jameun? Nyang meunan kaya nyan teungku di hati. Percayalah. Orang yang menderita sebenarnya gara-gara dia harap berbahagia. Asai geuharap berbahagia, pasti asai hana tercapai tujuan, laju menderita. Lagèe Nabi laju. Kaya ha? Oh, geujok nikmat lé Allah hareuta biôh, syukuri. Oh, hana geujok, nikmati pahala deungon saba. Nyan ka jadi bahagia. Ka ilèe. Teusumik peukon kamoe. Halo? Lagèe phon meunoe sampai. Teuka paroe tu dalam galak. Cek. Satu, dua. Bèk efek jikang meunoe, lagèe bunoe kan? Tes. Cek. Halo. Ka hana iwoe bak that lôn boleh. Nyang tu nyang tamueng-mueng hai jang lé. Cek. Satu, dua. Ya. Efek. Bèk that panyang. Oleh nyan bèk neupeubeudôh middle that, paroe su lôn. Ha, keunan lôn peugah bunoe, middle biôh. Nyan ka raya, ka paroe su. Cek satu. Ka. Nyan, peue lôn peugah nyoe? Ha? Udah dua ketua. Nabi dubai panuet. Tanda kaya. Ka. Kan hana paih efek meunoe dulu. Cek satu. Halo, satu, dua. Ya, lagèe nyan macam. Bubuk bah macam tu. Oh, katu nyoe. Nabi cubai palu. Oleh nyan mi, tapi ilong watèe, bunoe dari aki phon tamulai. Bahu Nabi, jenjang rumpang peuet sagoe, dada geubideung. Oleh nyan dada geuh ngon pruet seujajar sari, kon lagèe tanyoe pruet ikeue dada likot. Lagèe tanyoe meunyoe tamaén bola, siat-at offside. Offside pruet. Oleh nyan takue Nabi kheun awak nyoe lagèe leuher keundi, indah luar biasa. Ulèe Nabi nyan pih geupeugah bacut rayeuk, kon rayeuk that, sesuai ngon postur badan. Ulèe Nabi bacut, dan rupanya nyang rayeuk-rayeuk ulèe tanda seumangatnya tinggi. Nyang keujeuet ureueng ubuet ulèe, hanjeuet tajok buet, kureueng seumangat. Nabi rayeuk ulèe bacut, kon rayeuk that. Dan terbukti seumangat Nabi, toh buktinya, masa 23 thôn geusebarkan Islam, Islam trok keunoe u Geumpang. 23 thôn dan tuduek trép. Peuet goe iduek presiden dah. 23 thôn, tapi na lhèe nyang mangat tahitong kan 20. Man 20 kan peuet goe iduek Jokowi. Peuet droe presiden, dumnoe keberhasilan Islam nyoe hebat. Indonesia padub droe ka presiden, mantong ngon pliek droe uroe nyoe. Tanda peue? Seumangat keureuja tanyoe beda ngon seumangat keureuja Nabi. Padahai Nabi mi hana meucéh-meucéh that lagée lawét nyoe, na sekretaris seucara resmi, teugiek moto, na supir, na awak buka pintoe, na awak idang bu. Nabi seudeurhana udeb biasa. Malah Nabi mi meukanto dan adak hana kanto Nabi ubé raya lheueh buet. Peue nyang bonti, ya? Panyang that tuléh lagée kasidah lagée nyoe. Kami dari PHBI Dayah Makkah ingin memberitahukan yang bahwa ada anggota PHBI yang akan mengutip sumbangan untuk keperluan dayah. Nama panitia Ismail, kedua Teungku Khairul, nyang keulhée Isrul. Nyang keunyan nyang geuyue baca, pahala seudeukah pun tapeugah nyang lhok kudok, lhok kudok cit. Nah, jok laju ka bunoe lagée kai. Jaga mantong bèk gadôh ata nyang kana. Ka, keumbali keu lé. Tapi peue lôn peugah bunoe seumangat rayeuk. Bèk lé. Mungken lôn peugah seumangat, na muphom ilèe. Seumangat nyan keukeudi, nyoe keu cuntoh, bak neujak-jak meurumpok asèe pungo. Hana jiôh na 3 meter, mata ka teusuet, lidah ka teusét. Kira-kira na seumangat bak neuplueng? Nyan meunyoe lumpuh aki neuhu, nyan peue kon? Na pageue neugrob, na lueng neulingkeue. Pakon? Asèe pungo ikeue. Nyan seumangat. Hana ureueng teuh meurumpok ngon asèe pungo pasrah. Ka hana ureueng teuh meurumpok asèe pungo, alah, hai kuplueng lé hom keuh. Nah. Plueng ilèe walaupun dudoe teumé. Nyan gambaran seumangat. Maka meunyoe na ureueng lam keuluwarga seumangat bak geupimpin aneuk, seumangat bak geupimpin peurumoh, insya Allah sukses. Tapi pakon uroe nyoe generasi cukup rusak? Yah nyang hana lé seumangat. Pakon kadang-kadang lam keuluwarga hanco, lakoe kureueng seumangat. Ujong-ujong alah hom. Hai teungku sigam droen hana jak beuet lagoe alah hom. Hai teungku aneuk droen hana seumayang lagoe hom. Peurumoh droen meuitok ulèe atan, hai beupike lé alah hom. Asai ka hom ujong, nyoe tanda hana seumangat lé. Pakon teuh meurumpok ngon asèe pungo hana neupeuhom? Meudeh teuh meurumpok hom keuh, ha? Tahai tacok seumangat lagèe seumangat Nabi, paleng tidak tapakèk seumangat lagèe ureueng ilét di asèe pungo. Nyan mantong na amai. Insya Allah, aneuk-aneuk teuh akan jroh. Seumangat bak ibeuet, pakon? Karena ureueng cit seumangat bak geukontrol. Aneuk miet meusé ka ijak keunoe, geutanyong. Ka trok ka jak u dayah. Enteuk woe geupareksa, peue geupeurunoe teungku. Nyan, bèk bak teungku bulat ngon saboh. Jameun-jameun teuh ureueng jak jok aneuk bak dayah, teungku-teungku ngon sinyak droeneuh pulang bulat bak droe. Kayang hana urusan teupeu pih. Sabab tanyoe gampang uroe nyoe, ileumèe sikula urusan guru, ileumèe beuet urusan teungku. Mayah ngon ma pih cit urusan, peugah-peugah droe peugah. Paling tidak na keureuja sama, nyan paling penting. Ka ilèe, kon nyan tujuan peugah. Nabi ulèe rayeuk bacut. Maka Nabi seumangat keureuja geutinggi, akhirnya keberhasilannya diakui oleh orang-orang seluruh dunia. Oleh nyan lom mi ôk Nabi kiban. Ôk Nabi ikal berderai. Kon kupat, kon keuriting, agak meugeulumbang. Model teuplah teungoh, tutôp pinyueng watèe panyang. Oleh nyan lom wajah Nabi bulat lagèe beuntuk uranus. Oleh nyan mata geutatapan tajam, mata putéh agak meuneumirah, mata itam agak lebar, idong mancong bak ujong lagèe na bintang meucahaya. Oleh nyan alis bulèe keuneng meulengkung lagèe buleuen sabét, lagèe sidom jak meuranjoe mubanja. Oleh nyan babah Nabi cocok deungon beuntuk pipi, tapi bacut rayeuk, kon rayeuk that. Kon lagèe rayeuk babah tanyoe, kita khém meusaho punyueng. Nabi ganteng. Arti jih meunoe, kon rayeuk babah Nabi, hana ubeut. Karena ureueng ubit babah bahaya cit. Karena ureueng abah ubit babah bukôm. Lakèe meu'ah cit meunyoe na lam kawan. Kiban tapeugöt keuman, tanyoe meunan lahé ka siap jadi dum. Tapi nyan, meunyoe ureueng nyang ubit babah nyan na gambaran ureueng nyan geuthon. Dan keu jih ureueng nyang ubit babah cukôp geuthon. Maka Nabi beurani lam cok prang sidroe geuikôt. Nyan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi walaupun rayeuk, cocok ngon bentuk wajah nyang luar biasa. Nyang jeulaih Nabi tanyoe tampan. Kulét geuputéh meujampu mirah, berkilau bercahaya lagèe buleuen purnama. Sehingga mi Nabi lam seupôt geudong peungeuh. Kon lagèe tanyoe lam peungeuh seupôt. Rupa gata ya Rasulullah, bangon ceudah ban beuleueng. Rupa gata lam geumilang, umpama inong di dalam uroe. Rupa gata ya Rasulullah, bangon ceudah ban beuleueng. Rupa gata cahaya bandrang, umpama buleuen 14 uroe. Rupa gata cahaya bandrang, umpama buleuen 14 uroe. Bak cahaya-cahaya. Nyan keuh nyan Nabi tanyoe mi. Igoe Nabi putéh berkilau bercahaya cit, walaupun Nabi hana pakai pasta gigi lagèe lawét nyoe. Hana pakai Pepsodent, Ciptadent, Delident, Dent, dan sebagainya. Hanya kayu siwak. Maka Nabi geuanjurkan bak geutanyoe untuk pakai kayu siwak. "Laula an asyukka ala ummati la amartuhum bis siwak." Seandainya umatku tidak terlalu sibuk, pasti kuwajibkan untuk bersiwak. Maka gara-gara bak geuingat tanyoe sibuk teudong, hana geupeuwajib, ka peusunat sagai sikat igoe. Kemudian ni, igoe Nabi beutateupeue bacut jareueng. Dan teupeue mi igoe Nabi jareueng. Tapi Nabi dak pi jareueng igoe pede, dan ternyata ureueng jareueng igoe ureueng nyan amanah, jujur, dapat dipercaya. Dan dipike ureueng jareueng igoe hana dot. Dipike meunyoe na ureueng jak mutang péng bak droen, bèk neubi lé, neuyue hieng lé sigoe. Nabi jujur. Aneuk lawét nyoe meunyoe teukeudi jareueng igoe ka hana pede, ka jak boh behel. Di behel nyan pih beureukat kon bak bangunan beulhat. Ka bak igoe beulhat. Hana teutu'oh lé aneuk-aneuk gaul. Gaul nyan nan teupeue lé basa Arab nyan rupanya. Gaul. Ilôn bak lôn lok kamoe bak lôn teumé makna gaul teukeujot lôn. Nan teupeue makna gaul? Hantu. Keujeuet ureueng gaul-gaul hantu. Ka, bèk jak boh behel. Nyang jareueng igoe, nyan tanda dapat dipercaya. Mi meutuah nyang bahagia. Nabi nyang tanyoe peugöt maulid malam nyoe sebenarnya itulah beliau yang digelar dengan abduhu, yaitu hamba Allah. Rupanya titel Nabi nyang paleng rayeuk kon rasul. Titel Nabi nyang paleng rayeuk kon nabi, karena rasul itu tugas. Titel Nabi nyang paleng rayeuk hambanya. Hambanya soe? Nyang bak jeunazah ilôn. Hamba soe? Hamba Allah. Hai, bak Quran, Nabi kayém that geuseubut lé Allah deungon hamba. Pakon? Karena Allah sendiri pernah geutanyong, "Muhammad, ngon titel peue gata seunang lôn hôi, lôn peukab ngon nan lôn?" Geujaweueb lé Rasulullah, nyan na meutuléh bak mukadimah kitab Mughni. Peue geupeugah lé Rasulullah watée geutanyong lé Allah, "Ya Allah, panggilkan saja aku dengan hamba-Mu." Makanya lam Quran kayém that tadeungoe, "Hamba-Ku, hamba." Subhanalladzi asra bi abdi, Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya. Hana geupeugah rasul-Nya, hana geupeugah nabi-Nya. Fa auha ila abdi, lalu diwahyukan kepada hamba-Nya. Nyan keu Nabi Muhammad. Wa anzalal furqana ala abdi, diturunkan Al-Quran kepada hamba-Nya. menunjukkan bahwa Nabi Muhammad titel yang paling hebat adalah hamba. Tanyoe nyoe hamba Allah. Tanyoe nyoe hamba Allah. Nyoe muka tubai. Tanyoe makhluk Allah nyang ka pasti. Meunyoe tanyoe hamba Allah, Nabi Muhammad hamba Allah, pat beda. Na neumeusyeuhadat keunan neukheun, "Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu." Peue arti abduhu? Hambanya. Lheueh nyan barô wa rasuluh. Tanyoe geutanyoe teuntèe hamba, hamba nan droe, hamba nyan lagèe lamiet. Lagèe lamiet ngon tuan, lagèe nyan keuh hamba ngon Tuhan. Lamiet ipeubloe, hana protes. Iyue keureuja, hana pernah bantah. Apapun yang dilakukan, dia tetap tunduk. Nyan hamba. Tanyoe tajok seudeukah keu meuseujid, beuhe keudeh teutuléh jok dari hamba Allah. Padahai makhluk Allah. Tanyoe seumayang kan keu hamba Allah. Berarti tanyoe nyang ka pasti makhluk. Man meunyoe makhluk, berarti tanyoe saban cit ngon awak nyoe. Ngon awak leumo, ngon awak-awak kaméng. Sama derajat ngon awak nyoe. Maka hamba dia tidak pernah protes kebijakan Allah. Tanyoe uroe nyoe kok le tajak atô Allah. Nyoe bukon. Teuh sakét meungeuluh, teuh gasien ka apoh apah. Sabe-sabe taprotes Allah. Maka doa para waliullah, doa ureuëng nyang ka trok bak tingkat makrifah, hana geumeudoa beukaya, hana geumeudoa beuseuhat. Peue cit geumeudoa, "Ya Allah, neubi kamoe beujeuet keu hamba Droe." Karena untuk jeuet keu hamba nyan susah. Tanyoe sabe na protes. Nyang gagal lam keuluwarga rupanya ka salah meukawen, ka hana paih jodoh, ka meungeuluh, ka peusalah mak, ka peusalah ayah. Di mak hana muphom geujak meukawen ngon Bang John, deh lôn ka ngon Bang Am. Protes-protes ka awai Allah peukawen, bèk lé, nyang peukawen tanyoe soe lé? Kubuet ka wakèe sidroe nyoe. Allah. Namanya Allah peukawen, ya siap saja apapun resikonya. Nyang paih syukurlah, nyang hana paih ya sabarlah. Ya bukan. Hai usaha jeuet. Meudoa silahkan. Tapi nyang bèk mengeluh. Imam Hambali, na turi Imam Hambali? Turi bak meurumpok. Sakét, meuheuh. Aléh deumam, aléh pue, lôn pun pandai teuingat ulôn ka meuribèe thôn. Meuheuh, meuheuh. Trok sidroe ulama watèe nyan teungoh meuheuh Imam Hambali. Geutegur, "Wahai Syekh, hana teuingat neumeuheuh nyang geutanyong lé Allah?" Meukhab teungoh Imam Hambali. Meuheuh mantong, sang-sang lagèe hana teurimong sakét. Na ureueng muda nyan, meunyoe hana peue cit peugah droe hamba, bak keu makhluk ju keudeh. Payah jeuet keu hamba Teungku. Tanyoe sabe-sabe taharapkan Allah beugeudong rot tanyoe, beutrok rot tanyoe. Meunyoe trok rot teuh mandum rusak donya. Ilôn kayém lôn peugah bak dakwah, han jeuet trok rot mandum ureueng, reuloh donya. Donya nyoe harôh reuloh ngon geumpa, donya nyoe harôh reuloh ngon tsunami, donya nyoe harôh reuloh ngon beureutoh gunong. Tapi donya nyoe akan rusak meunyoe trok rot ureueng mandum. Ulôn tanyong, na peureulèe kaya mandum? Ka biek jaweueb. Ih, iya, awak peureulèe kaya mandum. Peureulèe kaya mandum? Ban kaya mandum rusak donya hana teuingat. Ka kaya mandum, soe pula capli lam, soe pula padé lam. Ite biak seumula lom awak kaya. Soe duek keureuja lom keu karyawan bak toko-toko. Nyan toke-toke galon pih habéh miyueb keudroe, hana lé awak keureuja ka abéh kaya. Bah muat. Hana selok soe lé peugah rumoh, soe jak anoe lom, soe ikat mata lom. Nyang ureueng-ureueng kaya payah éh cungkrieng. Payah éh lampung dum, nyang pih pueng awai sigohlom kaya ureueng. Ban ka kaya soe peugah pueng lom. Berarti rusak apa hana? Han jeuet kaya mandum. Na peureulèe sehat mandum? Hanjeuet cit. Sehat mandum. Deuk dokto. Dokto pih jih mudah raseuki kan, meudoa cit jih, "Ya Allah, neubri mudah raseuki." Geuteurimong doa dokto, sakét tanyoe. Cukup ya, tu kan doa awak meukat ija kapai. "Ya Allah, neubri mudah raseuki kamoe, laju meuninggai tanyoe." Asai meudoa lé awak teuma pèng ban, "Ya Allah, neubri mudah raseuki lôn," pasti bocor ban tanyoe. Geutanyoe pih tameudoa, "Ya Allah, neubri beutrok lôn jak, beutrok lôn woe, bèk na halangan sapeue-sapeue." Geuteurimong doa tanyoe, deuk awak teuma pèng. Meunyoe meunan, hanjeuet kaya mandum. Meunyoe meunan, hanjeuet sehat mandum. Meunyoe meunan, hanjeuet can mandum. Nyang can-can syukurlah, nyang hana can sabarlah. Ureueng nyang teurimong keuputosan Allah, beurati ureueng nyan teungoh geuteurimong Allah sibagai Tuhan. Nyoe hanjeuet meunoe, hanjeuet meudeh, beumeunoe, beumeudeh. Kaya atoe Tuhan. Nyan nyang hamba. Lheueh lôn peugah lagèe nyoe hamba. Neuteujeuet peugah lom droeneuh hamba. Pat neuteujeuet lom. Maka lam kitab Hikam pun geupeugah, ureueng-ureueng arifin meudoa sidqul ubudiyah. Beubeutôi-beutôi jeuet keu ureueng nyang meuhambakan diri keupada Allah, karena itulah hamba nyang hakiki. Rasulullah titel geuh abduhu, yaitu hamba Allah. Hamba Allah nyan basa Arab Abdullah. Wajar Nabi Muhammad terlahir menjadi hamba Allah karena terlahir dari sulbi seorang pria yang namanya saja sudah Abdullah. Ka saboh titel Nabi. Titel keudua peue Teungku? Al-Amin. Peue arti Al-Amin? Yang dapat dipercaya. Al-Amin nyan rupanya mi saboh akar kata ngon Aminah. Aminah na ta bak ujong, Amin hana ta, karena ureueng Arab meunyoe inong pakèk ta. Aminah. Agam, Amin. Lagèe Jamilah, inong, agam, Jamil. Hamidah, inong, agam, Hamid. Saidah, inong, agam, Said. Sapiah, inong, agam, Sapi, inong. Berarti Aminah ngon Amin saban. Aminah artinya wanita yang dapat dipercaya. Amin adalah laki-laki yang dapat dipercaya. Pakon Nabi Muhammad Al-Amin, mak geuh Aminah. Na peureulèe lahé aneuk Amin. Aminahkan dirimu. Walaupun nan teuh Sa'diyah, walaupun nan teuh Rabungah, nyang jeulaih sifeuet tanyoe Aminah, kiban Aminah dapat dipercaya. Lam gampông jeuet jipeucaya, nyoe jeuet jipeucaya i gampông. Pat tanda jeuet jipeucaya Teungku, talakèe peutang pèng gohlom talakèe ka ibi, nyan tanda jeuet jipeucaya. Nyoe tanyoe jeuet jipeucaya tu. Pat. Nyoe tanyong mutang bak keudè gob. Cit tukang bangkrut gob. Di ureueng meukat pih asai ka geuputang lagèe geutiek rangkeum bèk taubloe lé. Sabab tanyoe teuka tamutang han tajak lé keunan. Soe cit tajak keudè laén. Keudè laén peubuet tang lom. Ka peunoh buku ideh, jak u laén tang lom. Nyan teuh tunggai ka pakai. Berarti hanjeuet tapeucaya. Bèk lé baju that, sang-sang ka jeuet peucaya peusaboh gampông, lakoe teuma-teuma jeuet peucaya. Ha? Meuseu bak neuseumurah, neuteumé péng lam meusén cuci. Na neupeugah? Ha, pancuri. Meulakoe hanjeuet peucaya. Tina neuh tajam jaroe rot ceumeucue meuneupeugah teuh, soe turot jih. Meubak ma bak yah hantom ceumeucue. Nyan ceumeucue. Cok péng lakoe lam kèh hana peugah cue. Hai Teungku, péng lakoe nyan kan pané péng lakoe, kon péng tanyoe, péng peurumoh soe peugah? Bak Facebook. Bak Facebook ipeugah, uang suami milik, uang istri. Nah, entah. Péng droen, péng droen, ata gob, ata droen. Brat buet. Ata lakoe teutap ata lakoe, nyang ata peurumoh teuh nafkah. Nyan nyang ata droeneuh meuseue mi nafkah droeneuh jatah sibuleuen 1 juta jinoe meuseue. Meunurot lakoe cit. Watée geujok buleuen nyan 1 juta, geucok 500 treuk hana neulakée idin, nyan kon cue jatah. Tapi neucok kon 500 paih, 507 ribée, 7 ribée cue. Hai trok bak tingkat lam kitab Uqudul Lujain, sidroe ureueng inong icok péng lam kéh lakoe untuk seudeukah. Untuk seudeukah, nyan geupeugah lam kitab nyan, meunyoe hana idin lakoe, pahala seudeukah geutuléh keu lakoe, desya teumeucue geutuléh keu peurumoh. Seukira nyan péng nyan kon péng lakoe, pane geukira keu cue, beurati cue cit nyan sabab kon ata droeneuh. Hana deungoe, ya? Meunyoe meunan teumeucue nyan hana meucéh teungoh-teungoh malam meuenggok-enggok lam seupôt buta, trok sipatu pacok, ék rumoh gob, hana meucéh. Bak-bak khanuri nyang pancuri. Bak lôn idéh ureueng magun nyang biasa jih meunyoe ka kira-kira ka hék that magun. Hah? Karena meurasa hék that magun nyan biôk silap po rumoh meuh lam kama eungkôt. Cok jiboh iték jrueng padum boh nyang kursi nyang padum boh pasoe ju lam keulandéh. Masalah jih kon sigoe cok. Geupuwoe nyang rumoh keudeh, enteuk gisa lom. Nyan biôk silap po rumoh geutamong lom. Pokok jih gobnyan meuriwang-riwang woe lagèe matong eungkôt tanoh. Geujungkat lé geupeusoh gisa lé lom. Nyan cue. Hai Teungku hék tamagun hana ibi sapeue. Kiban janji, na janji ibi eungkôt. Meunyoe ka janji ibi péng, ka keuéh péng nyan. Meunyoe hana janji ibi péng, beurati nyan tabarruk. Arti jih sukarela. Uroe nyoe neujak bak gob, singoh ijak bak droeneuh. Nyang ijok eungkôt yue po, nyang keu nyan nyang ata droeneuh. Neucok nyang hana ijok, nyan cue walaupun jitrek keureupuk. Meuta-peugah teuk, "Soe turot aneuk lôn keu teumeucue?" Droeneuh! Jadi aneuk beu-o jak beuet keunan, tapeugah, "Soe lé turot?" Keu droeneuh beu-o beuet. Igoe watèe takab, watèe taparoh aneuk bak beuet, droe teuh beu-o jak beuet. Makanya mulai dulu dari diri sendiri. Lagèe Abdullah ayah Nabi, maka terlahirlah abduhu, hambanya, yaitu seorang nabi. Aminah, wanita yang dapat dipercaya, maka lahirlah laki-laki yang namanya digelar dengan Al-Amin. Pakon? Mak geuh amin, dapat dipercaya. Bayangkan mak, lahé lam kawan jahiliyah. Masa Aminah nyan gohlom na agama. Na agama Nabi Ibrahim cukôp trép ka rusak. Tapi Aminah teutap jaga diri. Aminah teutap sopan. Hana pernah gobnyan bergaul bebas dengan remaja. Hana beugitôk sampôh kulét ngon aneuk muda. Itulah Aminah ibu Aminah. Sidroe dara dalam dusun nyang anggun mamèh seureuta meupeusona, meubudi akhlak jroh sopan ngon santun, boh lam ôn hantom teupèh ngon peumuda. Hai dara, lôn sayang, tacok tauladan bak Aminah. Hai dara, lôn sayang, tacok tauladan bak Aminah. Tauladanilah bak Aminah. Ikheun lé ureueng kheun, "Hai Teungku, ka sira duek pakon neumeulagu lom." Mantong that sira duek meulagu. Nyang sira dong haleue, sira duek hareuem meunan. Bak na ureueng peugah meunan. Hai. Ibnu Hajar pernah ditanyakan lam kitab Fatawi Hadisiyah geujaweueb. Peue tanyong, apa hukumnya menyanyikan syair? Meunyeubut syair, cit jeuet. Imam Syafi'i juga awalnya penyair. Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani penyair. Abu Bakar malah sahabat Nabi penyair, nazem syair. Sayyidina Umar nazem syair, Sayyidina Ali nazem syair, Bilal bin Rabah nazem syair. Han patéh neuyue lok bak babah bak kitab Tafsir Sawi, bak surat Syu'ara. Kok le sahabat Nabi meusyair? Nyoe masalah jih kon meunyair, peue cit meunyanyikan syair peue huköm. Geujaweueb lé Syekh Ibnu Hajar, "In kana lil hassi 'alal khair," meunyoe syair nyan untuk mengajak kepada kebaikan, "fahum musabuna 'ala dzalika in saluhat niyatuhum." Meunyoe syair nyan untuk kebaikan, berarti meurumpok pahala meunyoe göt niet. Meunyoe meunan lagu lôn bunoe na pahala, soe keuneuk sama? Lôn mita pahala. Ka ilée, kon nyan tujuan peugah. Ayah Nabi Abdullah, maka aneuk geuh hambanya. Mak Nabi Aminah, maka Nabi Al-Amin. Berarti na peureulée lahé ureuëng jroh, perbaiki diri. Na peureulée aneuk meumalem, ka jeuet taubat dari salah. Na peureulée aneuk duek hidayah, beutahan. Bék lé peugah meungam. Ka jeuet mulai ju seutôt majelis taklim. Karena makin tuha meunyoe kon seumaken göt nyan kana tanda su'ul khatimah. Ureuëng husnul khatimah, ho treb seumaken göt laju-laju. Walaupun thon nyoe brok, thon ukeue ka göt bacut, thon ukeue göt yôh teuk, sampai göt laju-laju. Tapi gobnyan walaupun kon jeuet keu ulama, adak pih ka ureuëng saleh, nyang jeulaih ka geukira keu ureuëng taubat. Nyan meunyoe ka lagée nyan, insya Allah tunggulah kehadiran anak-anak anda, anak cucu anda, orang-orang yang saleh dan berilmu pula. Mudah-mudahan demikian, nyoe keu sagai tugaih lôn malam nyoe, kadang panyang lom idéh bak tanya jawab, sebab ka janji bunoe dua sesi, kana tu. Ka teubai kira-kira? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebagaimana yang telah disampaikan oleh panitia, bahwasanya na sesi tanya jawab. Tanyoe nyang teumanyong Walid Sirajul Muna nyang menjawab. Jadi, pertanyaan-pertanyaan ka lheueh geupeusapat lé panitia bak ulôn tuan, lôn nyang baca, Walid nyang jaweueb. Pertanyaan yang pertama. Assalamualaikum Walid. Waalaikumsalam. Dari semua ciri-ciri yang telah disebutkan oleh Walid, kira-kira karena Habib adalah keturunan Rasulullah, Habib toh yang paling toe dengan ciri-ciri Nabi? Ya. Habib lawét nyoe hana lôn turi, sabab Habib dari phon masa Nabi, aneuk cucoe nyang peutama ilée Hasan Husein, óh lheueh dari aneuk cucoe nyan trôh lawét nyoe. Soe nyang na mirip? Lagée nyang lôn peugah bunoe. Nyang idông mancông nyan ka pasti ureuëng Arab meunan mandum, ka lagée tanyoe hi silai cangén dum. Óh lheueh nyan, nyang babah lagée lôn peugah bunoe, nyang muka lagée mirip uranum. Jadi, bék kita bayang keu Habib, sang-sang Habib nyang na di Indonesia. Le Habib-Habib nyang na di luwa. Neungieng laju, ilôn hana teuka, sabab ilôn jareueng lôn ngieng YouTube nyang model-model nyan. Nah, nyang jeulaih ciri-ciri jih lagée nyan, neungieng soe nyang na peue Indonesia, peue di luwa, peue Habib Umar, peue Habib nyoe, Habib jéh. Nah, nyan neungieng keudroe. Wallahu a'lam. Soal yang selanjutnya, peue treuk huköm peukaru lakoe ureuëng laén dalam Islam? Peue huköm peukaru lakoe ureuëng laén? Nyan payah tateurjeumah lom kiban maksud peukaru. Peue geulakée meukawen? Nyan geulakée meukawen, dum ureuëng lakée meukawen ngon Nabi, nyan nyang peukaru lakoe gob. Nabi watée nyan dum ka peurumoh, geulakée meukawen, na geukira peukaru lakoe gob? Hana. Nyoe kiban cit nyang rusak rumoh tangga gob, meukawen pih gob, cewek-cewek. Nyan, nyang hareuem cewek meukawen, trok kiamat hana hareuem. Tanyong lom, hanjeuet. Ka jra lagi. Peubek lé, nyoe lôn panyang bacut. Tanyong nyoe, nyoe nyang kon-kon, cuma beugon. Hah? Meuseu lam donya nyoe na ureuëng nyang teuzalimi, teraniaya. Na desya ureuëng nyan? Ureuëng aniaya. Desya bukan? Desya. Sidom tagilho na desya awak gilho? Desya. Ateueh nama sakét até gob, desya ureuëng sakét até. Nyoe lôn tanyong bak droe. Ureuëng agam nyan bunoe geumeukawen ngon ureuëng inong bunoe. Aku terima nikah Rabu Mah bin Phok beutôi. Ka? Nan barô, gohlom woe. Gohlom bicara adé, gohlom bicara hana adé, barô meukawen. Ka. Idroeneuh na neunonton watée geumeunikah nyan, kira-kira na rubah na buhan mandum. Wah, meujeuet meusumpom. Kaya peukaru rumoh tangga lôn. Allah watée nyan na desya ka ureuëng agam nyoe. Gohlom. Masa droeneuh ka rubah, gobnyan hana desya. Nyoe. Gobnyan zalem, geukhianati lôn. Peurumoh-rumoh hana desya jih lom. Pajan barô desya ureuëng agam nyoe, lheueh geumeukawen mulai hana lé adé. Ka meululu bak peurumoh muda hana lé woe peurumoh tuha, nyan barô desya. Pakon geupeudesya ureuëng agam? Kareuna Allah geusayang keu ureuëng inong phon. Nyang keu watée nyan, ka watée meukawen. Nyan meunan, meunyoe peukaru gob sampai rusak rumoh tangga, meukawen hana. Desya siapa pun. Meunyoe lakée meukawen, até nama adel, hana desya lom. Sabab meunyoe jra droe Allah hana geupeudesya, hana mungken. Asai na jra ureuëng teutap desya, tapi meukawen hana desya. Pajan cit desya, watée hana, meunyoe meunan nyang geupeuhareuem lé Allah kon meukawen, hana adé. Deungoe, deungoe. Tanyong lom tu. Kamoe kan? Ya, ada nama peurusak rumoh tangga gob teutap hareuem, tapi meunyoe geulakée meukawen dan nyang sanggob adé, nyan hana hareuem. Pajan barô hareuem? Oh, hana adé. Nyang keu lagée nyan huköm. Wallahu a'lam. Selanjutnya, Rezeki seseorang manusia telah diatur di Lauh Mahfuz atau sigohlom lahé, Walid? Lauh Mahfuz nyan ka geutuléh gohlom lahé. Maka pertanyaan saboh berarti, apakah sudah diatur, ditulis di Lauh Mahfuz sigohlom lahé? Nyang meunan pertanyaan. Berarti raseuki tanyoe ka lheueh awai geutuléh. Peue nyang teujadi bak tanyoe uroe nyoe hanya teupraktek lagée nyang ka meutuléh. Kon meucéh raseuki. Umu, gohlom, beuteumeung. Asai geutuléh meuraseuki, cit na jalan meurumpok raseuki. Asai geutuléh jodoh, cit jadeh. Pakon hana jadeh? Hana jodoh. Pakon jodoh? Ka meutuléh jadeh. Ya bukan? Berarti tanyoe uroe nyoe teungoh tajak buet lagée meutuléh. Maka na ureuëng, ha, di gampông ulôn deh, masa mandum takdir Tuhan? Na nyang kon teuma. Bék lé, na nyang kon takdir. Toh. Untông baik, untông jahat. Ka meutuléh bak rukun iman. Nyan takdir Allah. Engkée takheun untông jahat, trok bak tamong nuraka, nyan dari Allah. Man? Geupeugah seubab bak geutanyoe. Lagée seubab raseuki bunoe cit. Meunyoe memang ka meutuléh na raseuki, cit keudée-keudée jupah bak iduek. Bak simpang jalan lom, modal-modal ju na soe jok. Ureuëng-ureuëng jak meubloe ju seunang até. Lagot-lagot laju le. Pakon? Ka meutuléh raseuki. Nyang hana meutuléh raseuki, cit bangkrot geupeu. Cara-cara buka ju hampat. Watée na ureuëng meubloe cit ka bingkeng. Ladôm na ureueng muka ureueng kat lagèe muka that ureueng ija brôk. Sabab ka meutuléh hana raseuki. Cit kayém lé ureueng meubloe, "Bang, bang, na gula ék cit." Nyan peue gula ék leumo, buta. Nyan peue ka meutuléh hana raseuki, cit geupeugah ju proses sabab akibat, nyan ju hana paih bak geumeukat. Cit ka ipeungeut lé gob, cit ka ramé ureueng nyang meuutang. Nyang meunan, sigohlom lahé tanyoe ka na, dan ka teucatat bak luh mah. Cuman ata bak Lauh Mahfuz masih bisa beurubah. Man, hai jeuet malom ni. Lam Quran, "Innallaha yamhu ma yasha wa yusbit." Allah geuhapus soe nyang keuheundak nyang ka meutuléh nyan dan na nyang geupeuteutap lagèe thot. Berarti na nyang geutuka, na nyang lagèe thot. Man peue nyan takdir beurubah? Kon, beurubah nyan juga takdir. Ho? Kon takdir beurubah, beurubah nyan juga takdir. Berarti apa pun yang terjadi adalah sudah ditakdir, walaupun sudah berubah, karena berubah juga takdir. Wallahu a'lam. Ayo, sama. Göt, poh 12 ka piôh. Selanjutnya, Walid, na ureueng nyang nasihati kamoe untuk berbuat baik kepada suami, sehingga watèe ketika dinasihati, meureusab lam até kamoe timoh keinginan untuk berbuat baik kepada suami. Tapi, watèe troh u rumoh ka troh lom akai brôk thot, Walid. Nyang neuk tanyong, Walid bri pencerahan biôh keu kamoe, agar akai brôk thot nyan bèk trok lé, Walid. Tanyoe nan bukon akai brôk teuh iteubiet sabe, kareuna tanyoe lagèe ureueng koh pucôk naleueng, kon tabeuet ukeue. Ureueng nyang akai brôk nyan pakai teubiet lé lom trok u rumoh lagèe lam peurtanyaan. Dia geudeungoe bak peungajian bahwa syeuruga yue tapak aki lakoe, sehingga singoh yue lakèe tapak nyan. Peureulèe syeuruga, tapi minggu ukeue ka laén lom lagèe. Nyan pakon, kareuna gobnyan geukoh picôk kon geubeuet ukeue. Ukeue jih peue nyang payah pinah? Sifeuet ego. Nafsu saboh teuk kon pinah. Bèk na lé cang nyan, bèk na that nafsu ingin meunang. Bèk na nafsu beuseulalu lakoe beuseumatéh keu geutanyoe. Bèk na nafsu nyan. Ureueng inong nyang na nafsu lakoe beulagèe heuet gobnyan, nyan tipe ureueng inong nyan lam kitab Ihya bak jilid 2 peue geupeugah, nyan tipe imra'atun saliqah, wanita yang ingin mengatur. Ingin mengatur nyan pih kadang-kadang teubiet ngon hana geuthèe, adak jeuet beulagèe kheun gobnyan. Tem musyawarah, meunyoe hana geudeungoe gobnyan kon. Asai mantong na ata nyan, adak barangkaho neuubah, han ubah. Pakon? Kareuna peureulèe lakoe beutunduk di bawah droeneuh. Meunyoe meunan peue konsep nyang leubeh cocok ta-amai? Suami syurga. Nuraka juga bak suami. Walaupun suami nyan asoe nuraka. Toh dali, sidroe ureueng inong jak meurumpok ngon Nabi watèe nyan. Tapi geujak meurumpok urusan laén, geutanyong lé Rasul, "Aba'lun anti, apakah kamu sudah menikah, ka na lakoe teuh?" Jaweueb ureueng inong nyan, "Na'am, ya Rasulullah. Ka na, ya Rasul." Geutanyong teuk, "Aina anti? Eh na nilai gata bak suami?" Kiban peunilaian suami gata keu gata? "Ma aluhu illa ajaztu anhu, ya Rasulullah." Meunyoe bahasa tanyoe alah, "Ya Rasulullah, hai pike lé, ka peue lagèe nyang ka na nyan, nyoe han kupeugah lé." Banyak gobnyan na peukara bacut ngon lakoe. Apa jawaban Nabi setelah itu? "Unzuri ayyatuhal mar'ah." Perhatikan, wahai seorang, wahai wanita. "Fa innama huwa naruk wa jannatuk." Hanya saja suamimu itu nerakamu dan surgamu. Nyang meunan pat syeuruga? Bak lakoe. Kon lé bak mak, kon lé bak ayah. Pat nuraka? Bak lakoe. Meunyoe tujuan udeb nyoe hanya sekedar cari syeuruga, berarti hana pun jak karat. Beutrok nafsu di donya, karena keinginan kita hanya syurga. Memang tiket syurga meuhai. Kiban tanda meuhai, teutap payah meudeurita teumeujôh. Meurumpok lakoe nyang kuéh nyang nyan, kiban tapeugah meucuket syeuruga. Nyoe ilôn syeuruga beutamong hék bék. Pane mungken. Ék na eumpang saka bék bukah kupi beumameh. Hana cara. Maka siap-siaplah dengan berbagai penderitaan di dalam keluarga. Karena tujuan tanyoe hidup hanya beribadat. Cara beribadat istri kon seumayang tahajud. Cara beribadat istri kon ngon beuet Quran. Peucit cari rida suami. Walaupun suami nyan geulôb lam nuraka. Contoh Fir'aun. Fir'aun nuraka. Malah lam Quran meutuléh Fir'aun. Laknatullah lom keu Fir'aun nyan. Tapi Fir'aun nyan peurumoh geuh Asiah asoe syeuruga. Rata-rata ureueng inong di Aceh dan di Indonesia baru berbuat baik kepada suami kalau suaminya baik. Nyo bukan? Nyan kon kebaikan, balah kebaikan. Kebaikan itu adak pih ureueng nyan brok. Nyoe pakon gét droeneuh ngon lakoe, hai gobnyan gét ngon lôn. Pakon brok that droeneuh ngon lakoe, gobnyan taeun. Berarti kon kebaikan, cuma balah-balah kebaikan. Dan rata lini kehidupan lagèe nyan tanyoe, ka meucéh ngon lakoe mantong, pakon droeneuh jak bak undangan sijih, hai jak bak lôn. Pakon neupeu-utang droeneuh keu sijih, ka lheueh peu-utang keu lôn. Hantom ibi teuh mutang bak jih, neubi mutang keu jih. Ha. Maka lagèe nyan cit lam keuluwarga lôn kalon, ateueh nama lakoe brok, teutap peurumoh brok. Tapi tah peurumoh nyang gét, ateueh nama lakoe brok. Jadi, carilah syurga dengan cara yang tidak enak, karena syurga itu mahal. Nyan mantong konsep, insya Allah akan bahagia di sana walaupun harus menderita di sini. Wallahu a'lam. Selanjutnya, Walid, peue teuma huköm ureueng syik peupisah aneuk deungon lakoe atawa meunantu? Ya, ureueng syik agam peue ureueng syik rot inong? Ha, teumpat nyang lé. Ha, teumpat aju tanyoe dua, teumpat lé nyoe aju. Teuma nyan kok mudah, tanyoe teumpat nyang lé. Karena beda ureueng syik soe. Meunyoe ureueng syik linto barô, na meutuléh bak ié aneuk, tanyong keu bak gurèe. Keu nama geuyue cré lé ureueng syik agam, até jih lé ureueng syik linto barô. Nyan di aneuk ka wajéb berbakti keupada ureueng syik. Bila meunyoe hana icré, durhaka, maka sunat cré dan tuléh. Nyan hati-hati droeneuh. Tapi ureueng syik inong, mertua inong, jiwak cré agam, nyan salah. Kah dali Nabi Ibrahim. Seukira han jeuet yue cré aneuk Nabi Ibrahim, han mungken geuyue cré peurumoh Nabi Ismail. Tapi beda bacut tanyoe ngon Nabi. Nabi Ibrahim geuturi, geuturi nyang gét ngon hana gét. Di tanyoe biasa meukat yue-yue aju. Ya, hati-hati cit ureueng syik. Bèk mentang-mentang ka lôn peugah meunoe, ata cukôp ya lôn kita peugah huköm lagèe na, ka meutamah reuloh. Untuk kampung yue cré aneuk. Kon nyan tujuan lôn. Beda huköm lam kitab. Maka, bila ureueng syik na peutimbangan meunyoe geuyue cré kadang leubeh na maslahah, lagèe Nabi Ibrahim geuyue cré bak Nabi Ismail, nyan aneuk wajéb berbakti dan patéh yah atau ma. Peulom geukheun lé ma, nyoe meunyoe hana kacré jih, bèk kakheun lé ma keu lôn, wajéb cré. Tamho? Makai dulu beugöt ngon mak tuan, bèk leubeh geuyue cré. Nyoe lagèe na jaweueb kon dan kareuna lôn agam, lagèe meutuléh lam kitab. Hana patéh nyoe mi teungoh bak abah bak kitab nyan na. Wallahu a'lam. Selanjutnya, Walid, apabila seseorang suami mengajukan gugatan cerai kepada pengadilan, sebelum hakim memutuskan, apakah talak tersebut jatuh? Seorang suami, gimana ya? Sidroe linto geujak ajukan cerai bak pengadilan, Walid. Sigohlom surat dari pengadilan iteubiet, peu kheueh talak ka rhot atawa gohlom? Tergantung bahasa kiban geutuléh lam surat permohonan. Meunyoe lam surat permohonan nyan gobnyan geupeugah ka geucré, atau memang na geuucapkan kalimat-kalimat yang membawa kepada cre, bak watée nyan laju ka cre. Gohlom keu watée geutuléh surat permohonan, cit na pernyataan, "Lôn ka lôn cre." Walaupun bak tulésan nyan kinayah, adak pih sareh. Beumakna meusé geutuléh, "Aku talak istriku," meusé nyoe contoh nyoe. Geutuléh nyan cit na keunoe. Nyan ka rhot adak pih ngon tulésan. Maka bunoe, meunyoe teukeudi geuajukan bak peungadilan, kiban bunyi peungajuan dan permohonan nyan. Na arah jih ka geucre, meunyoe na ka teucre, sigohlom icok keuputusan lé hakim. Meunan jawaban karena pertanyaan umum. Jawaban umum cit, wallahu a'lam. Peue huköm taleuek ureueng inong dalam keuadaan hamil, Ulèe? Taleuek ureueng inong lam keuadaan hamil hana masalah. Nyang jiwoe lam taleuek bid'i atawa hareuem teungoh mè. Maknanya meunyoe teungoh hamil hana jiwoe lam taleuek bid'i. Na ulama peugah meukruh mantong hana jiwoe lam hareuem. Meunyoe meunan, sah geuteumaleuek lam keuadaan hamil. Lagèe sah cit geuteumaleuek peurumoh teungoh mè, walaupun huköm taleuek hareuem. Sah, sah. Teutalak, teutalak. Tapi hareuem. Ya, beda antara sah ngon hareuem. Hareuem, hareuem, sah, sah laju. Ya. Cuma meunoe anjuran lôn, bèk biôk-biôk leuek. Nyang peue-peue leuek lé. Oleh até teumaleuek pih, até peulop deungon bingkeng, nyan cit kon tha dua, 3.000. Kayong lé peurumoh pakon le that bang, ajuk keu mak yah teubiet teupông. Bèk sampai meunan, ingat keu aneuk, keucuali memang hana lé solusi. Ha? Ka usah geuwoe that-that. Nyan laén bab. Nyang keujeuet dak taleuek pih geujok solusi lé Allah, nyan óh ka usah goe. Ha, bèk biôk-biôk leuek. Wallahu a'lam. Selanjutnya, Walid peugah biôk bak kamoe teuntang huköm tuka tanoh wakaf. Geutuka tanoh wakaf. Lam mazhab tanyoe hanjeuet. Man na ureueng lam mazhab tanyoe nyang geucangkok bak peundapat Abu Hanifah, yaitu bila tatuka nyang leubeh göt, nyan jeuet. Balah bak Syekh Izzuddin bin Abdissalam, teumasok gobnyan ulama Syafi'iyah, salah satu nyang menyatakan jeuet. Nyang meunan, apabila tatuka ngon nyang leubeh göt, jeuet. Meunyoe tatuka nyang sama, hanjeuet. Lam mazhab tanyoe nyang kuat cit hanjeuet. Meunyoe na nyang dong bak jeuet, nyan tacangkok bak ata laén. Wallahu a'lam. Selanjutnya, Walid, peue treuk huköm keureubeuen keulompok? Kiban huköm keureubeuen keulompok? Peue keulompok tujoh droe saboh leumo? Kiban, han pat nyoe cit lé nyoe. Nyoe lagèe keureubeuen di rumoh sikula di SD. 30 saboh lokal, untuk sie leumo saboh. Nyan kon keureubeuen. Nyan santri korban. Hah? Kon santri sedang berkorban. Karena saboh leumo nyan jeuet meukongsi tujoh. Cuman meunyoe tarek keu iuran kon tujoh droe. Kurang blah di sinan. Nyan saboh hanjeuet keureubeuen. Ya, maka keureubeuen keulompok bunoe nyang dalam pertanyaan kiban maksud. Peue keulompok tujoh droe? Ya, lagèe nyan, hana masalah. Asai na masin untuk tujoh droe, ka sah saboh leumo keureubeuen. Nyang bèk tujoh, tapi saboh kaméng. Ya, lanjut. Wallahu a'lam. Selanjutnya, bagaimana hukum orang tidur di dalam masjid ketika orang melakukan ibadah, baik mengaji atau sholat? Tidur di masjid na berbeda hukum dan tergantung waktu. Meunyoe éh lheueh suboh, adak kon i meuseujid, hareuem. Mulai meuseujid. Nyang keudua, kon lheueh suboh, di meuseujid, geuéh ikeue mihrab. Nyan makruh. Óh lheueh nyan lom, éh i meuseujid, tapi sampai meuriyeu-riyeu i babah bak tika meuseujid. Sebab gobnyan jangankan di meuseujid, di rumoh geumeutang, hék peurumoh rhah bantai, sabe-sabe teubiet Pulo Sumatera. Nyan babah ureueng teungeut kai teubiet dari Maidah, dari dalam. Nyan meunyoe lagèe nyan meunajis tika meuseujid. Nyan hareuem. Maka teugantung pat geuéh. Meunyoe meuseujid beuet, meuseujid luwah geuéh di bak sagoe deh, bah beuteungeut keudeh, peue masalah teuma. Nyan maka teugantung. Éh lheueh suboh saboh, éh kon lheueh suboh tapi ikeue mihrab atau ikeue bak teumpat dong imeum seumayang nyan, nyan malah geupeugah wajéb pugoe, kon sunat pugoe, wajéb pugoe. Walaupun ka lheueh seumayang suboh. Éh lheueh suboh saboh teuk, nyan pih wajéb pugoe. Ya, walaupun bunoe meukrôh éh tapi wajéb pugoe. Berarti tergantung. Wallahu a'lam. Selanjutnya, Walid, peue manfaat sikat igoe? Sikat igoe, yang pertama ilèe untuk membersihkan gigi, ka pastinya. Nyan hana meutuléh ngon Pepsodent, hana. Sebab teuk na nyan peue kheun Pepsodent anti, peue kheun nyan? Anti bèk, peue kheun nyan? Alah, bèk singke, ya. Ha, Sensodyne kheun peue? Nyan ka keuh lé sekedar untuk membersihkan gigi. Tapi meusikat gigi nyang Nabi yue, supaya bersih gigi, maka inda taghayyuril fami, ketika berubah mulut. Ka roh tapajoh makanan, ka berubah, sehingga ka meubèe babah, ka na makanan sisa-sisa sama ladôm tu. Ha? Nyan geuyue sikat. Sehingga hana mengganggu tajak lam kawan ramé, apalagi tajak lam jamaah. Bèk geutanyoe seumayang jamaah, hana khusyuk gob. Bèe boh peue kheun nyan, boh putèe. Ladôm na ureueng bèe babah, bèe pungoh. Man teuh Allahu Akbar, ka atôp babah gob. Maka sunat sikat igoe ketika hendak salat. Sunat sikat igoe watèe ketika wudu. Sunat sikat igoe beudôh éh. Sunat sikat igoe watèe ka tapajoh nyang bèe-bèe jih bèe rusak. Maka inti jih nyak glé. Tamah lom meunyoe ngon kayu siwak, nyan akan membawa wangi bau mulut. Nyan meunyoe sikat igoe ngon sikat igoe nyang Nabi yue. Meunyoe sikat igoe ngon Pepsodent mungkin untuk menguatkan gigi. Wallahu a'lam. Selanjutnya, Walid, bagaimana hukum sidroe suami nyang ka na istri dan aneuk, tapi mantong seuréng geumaén game online, sehingga tuwoe keulong istri dan tuwoe geuseumbahyang? Geuhuköm keu suami nyan, nyan huköman maté. Ka na aneuk, ka na peurumoh, han ubah-ubah lé. Nyan keuh nyang lôn peugah bunoe, teungoh peurunoe aneuk. Sigoe-goe peurumoh hana taát keu suami, lantaran suami sudah hilang marwah dan kehormatan. Meu'en game keu aneuk, meu'en game keu ureueng inong. Nyan watèe meunan pat lom kehormatan seorang suami. Perlu diketahui, jangankan memimpin sebuah negara, memimpin kampung, memimpin sebuah rumah, lam artian sebagai suami harus bermarwah. Maka meu'en game, meu'en chip, pane marwah lom. Nyan ka tapeugah tu, peurumoh lôn hana seumatéh sagai, pane ék ipatéh lom ureueng meu'en chip. Nyan kadang-kadang nyang geuyue göt, seumayang geuyue, kan göt, tapi hana ipatéh. Pakon? Karena kan rusak marwah. Maka sebagai pemimpin dalam keluarga harus jaga marwah. Bèk seumayang pih kelewatan. Bèk sampai trok bak tingkat rhot marwah ngon aneuk, rhot marwah ngon peurumoh. Na ureueng agam gampông lôn trok bak tingkat seumayang berlebihan. Prek beutôi-beutôi geupeucom bak peurumoh. Nyang model-model meunan mayang nyang rhot marwah. Na lom nyang geuyue urot. Taurot sigoe. Cit sengaja geuyue urot, beupah bak keuieng, meunan tong pugong pruk beutôi. Nyang óh-óh meunan walaupun mayang sebagai tanda romantis, tapi akan merusak marwah. Apalagi meu'en chip. Nyang meu'en chip nyan ka buet desya. Walaupun hana meutuléh lam Quran ngon hadis. Sabab na ureueng nyang meunan inoe prinsip. Peue jak peugah desya na masa Nabi. Ureueng lagèe nyan geupike meutuléh lam Quran, waci peue meutuléh meunan. Pat tacok, eh? Nyan dak sabu-sabu pih hana meutuléh lam Quran. Sabab na sigoe geubat lôn lé aneuk muda bak Facebook. Hai sabu-sabu na meutuléh lam Quran, ipike jih meutuléh wassabu sabun. Hana. Asai woe keu judi, adak keu barangkapeue na, peue ci, peue cok keu barangkapeue, teutap judi. Belom meu'en nyang meulalaikan, walaupun hana iwoe keu judi, ka iwoe keu lalai, teutap desya. Mudah-mudahan deungon motivasi nyoe jeuet keu beurubah soe-soe nyang ditanyakan. Wallahu a'lam. Selanjutnya, Walid, karena jameun ka canggih, uroe nyoe le ureueng inong hana lé rhah bajèe lakoe keudroe, ka geupakèk meusén cuci. Nyang ingin tanyong, bagaimana cara mensucikan pakaian menggunakan mesin cuci, Walid? Meusén cuci bila ie jih idéh rot ateueh, kemudian hana meugeunang, sabab na sigoe-goe ija meunajih, walaupun kon mandum ija, sikrek luweue teumeunajih, tatiek lam kawan ija nyang hana meunajih. Meumindram di inan. Apabila ie nyan hana iteubiet deungon seiring ie itamong, nyan beurati meundram. Kiban cara, ie nyang tamong, tamong laju, ie iteubiet, iteubiet laju, eunteuk nyak sempurna tatuco treuk. Nyan barô suci. Barô hana payah meunan bila nyang neurhah nyan ija suci mandum. Beumakna hana pernah keunong ié, hana pernah keunong najih. Nyan hana payah lagèe nyan. Berarti keu ihtiyat supaya leubeh hati-hati ibu-ibu, karena mungkin meusén cuci tanyoe laén-laén. Nyan leubeh gèt neutuco lheueh irhah lé meusén. Keupeue? Peurtama nyan leubeh pasti suci. Nyang keudua, supaya pahala seumeurah mantong. Karena geupeugah, apabila sidroe ureueng inong iseumeurah, hék bak iseumeurah, nyan akan ilakèe amphon lé lat batat kayèe batèe nyang geusentèe lé mata uroe. Meunyoe irhah lé meusén, ka keuh ilakèe amphon keu meusén. Meunyoe tamong syeuruga uroe dudoe, ka keuh meusén di dalam syeuruga. Droeneuh tinggai luwa. Maka meunyoe na neucuco, ka roh hék droeneuh bacut, nyan watèe meunan ka meurumpok pahala walaupun ka kongsi ngon meusén biôh. Mudah-mudahan jeuet keu ileumèe, wallahu a'lam. Selanjutnya, Walid, nyoe panyang biôh cerita ilèe, Walid. Ya. Ureueng syik kamoe ka trép ka hana lé, dan na hareuta nyang geukeubah tanoh lampôh dan tanoh blang sikrek dua. Namun hareuta nyoe uroe nyoe, hareuta nyan uroe nyoe, Walid, hana lom geubagi-bagi lé abang kamoe, seuhingga gobnyan kheueh nyang kuasai lampôh ngon blang. Nyang ingin tanyong, peue huköm nyan, Walid? Ya. Apabila sidroe ureueng meuninggai, jamaah, hana deungoe lé, ya? Apabila sidroe ureueng meuninggai, nyan meunan krok su rukeueng, krok geutarek nyawöng, nyawöng hana lé tinggai tuboh. Bak watèe nyan laju, hareuta nyang geukeubah nyan ka milék ahli waréh. Walau gohlom geubagi, gohlom geupeumeuri, nyang jeulaih nyan hanjeuet lé tajak peugah, nyan blang lôn, kareuna lôn nyang tuha duen. Ka beusyarikat inan, na hak mak inan, na hak adoe, pokok jih ateueh nama ahli waréh. Walaupun di ahli waréh nyoe, siminèt sagai deungon geuteumé udép ka maté geulam. Contoh, na lôn peugah-peugah beureukan bak dakwah, sidroe ureueng idéh di barat, bèk lé, soe awai luho Jakarta ngon di Aceh soe awai. Awai Jakarta, takheun laju na meulheueh meu-15 minèt. Ka nyoe? Ka. Paih luho idéh Jakarta, meuninggai abang. Paih jan meuninggai teungoh ibang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka meuninggai bang. Teungoh ubang. Teungoh ubang meuninggai bang. Bang peue teungku? Bang luho. Ka. Na 15 menit lheueh meuninggai lah adoe di Aceh. Pajan teungoh ibang cit. Bang luho. Allahu Akbar, Allahu Rupanya dua geusagai lam donya nyoe nyang saling hak mewarisi, ureueng laén tan lé. Ka? Harta abang ka hak keu adoe bunoe lam 15 minét. Ka maté lom, hana bagi. Dah meurumpok bagi di 15 minét. Ka, aneuk adoe inoe i Aceh ka meurumpok pusaka. Bak soe? Kon bak Pak Wan. Bak ayah jih. Pih na ureueng nyang kareuna hana teumpat geubagi, geukira ka patah titi. Pane patah titi, nyang na patah ureueng titi peudada. Hana geubagi laju. Ka, kasus nyang ditanyakan, ka treb ka meuninggai, berarti cukôp treb ka harta nyan milék ureueng bersama-sama nyan. Adoe, peuama, tinggai, soe nyang tinggai. Geucok teuk meuseu saboh blang, geumeu lé sidroe ureueng. Nyan sidroe ureueng nyan teungoh geucue ata ureueng laén. Tapi kon cue geukheun, ghasab. Peue ghasab? Istila ala haqqil ghair. Menguasai hak orang lain. Berarti meunyoe menguasai hak orang lain dengan semena-mena, walaupun ata adoe, walaupun ata mak, nyan teutap geukira saban huköm lagèe cue. Na padé timoh bak tanoh adék biôh. Na padé timoh bak tanoh bang biôh. Nyang meu-ueh tanyoe, nyan berarti padé nyan padé pajoh hareuem. Keucuali na idin ureueng laén. Maka meunyoe gohlom geubagi ka jeuet bagi-bagi laju, bèk treb that pajoh hareuem, beuna até, maté até, dan meunyoe keudi maté nyoe, nyan droeneuh maté lam su'ul khatimah, teungoh lam maksiet pajoh hareuem. Seumoga nyan bèk na inoe, cuma geutanyong supaya bèk teujadi. Adak na pih mungken sidroe dua, lhèe peuet, limong nam, tujoh lapan, na ramé cit. Wallahu a'lam. Selanjutnya, Walid, bagaimana hukum orang yang beristri banyak, tetapi nafakah lahir atau uang tidak adil, sehingga payah mita keudroe? Nafkah nyang wajéb bak ureueng agam nafkah lahé. Adak saboh lagèe nyan cit. Meunyoe peurumoh geuramé, hai duna ramé, kita peugah ju peuet. Wajéb beuadil bak nafkah. Nafkah lahé, kon nafkah batén. Nafkah batén bèk tapeugah le boh, meusaboh pih hana wajéb. Ka. Nyang toh nyang wajéb, nafkah asal. Arti jih nyang dasar padub. Meuseu takoh keu makan minum, uroe nyan padub, saboh laju, kadang 50 ribèe siuroe. Berarti meunyoe 50 ribèe siuroe, keu A, keu A, keu O, keu C, keu B, sampai tapeutupat sibuleuen 1 juta siteungoh. Meunyoe meunan, meunyoe na peuet boh peurumoh, meunyoe na. Meuseu jeuet kan? Awak ureueng inong meuseu kadang-kadang hana jeuet. Dia meuseu, meuseu peuet boh. Payah 1 juta siteungoh mandum. Ka. Cuma sigoe-goe ureueng agam nyoe teuguwoe banda geupuwoe keuripèk bak peurumoh phôn. Teuguwoe idéh di Medan geupuwoe pisang salé. Nyan na wajéb adé, hana dé. Ata pokok bunoe sagai. Hadiah, ata bi nyang laén, ata teunama kecil-kecil, nyan tidak diwajibkan adé. Ma cukôp hék tu. Tajak keu Medan, payah puwoe keuripèk salé, kiban cara. Ya, ateueh nama kadar-kadar nyang 2 ribèe, 3 ribèe, ukuran-ukuran yang di bawah daripada nafkah bunoe. Berarti yang wajib nafkah asal, yang pokok. Tapi yang ditanyakan, hana geujok. Nyang hana geujok nyan peue han sép, peue hana péng, atau na geujok tapi han sép keudroe nyan. Ya. Meunyoe memang geujok hana sép, nyan ureueng nyan agam hana adil. Ureueng agam nyang hana adil, uroe dudoe singét bahô siblah, na lom lam hadis, siek pruet siblah. Hati-hati, uroe dudoe meunyoe deungieng na ureueng siek-siek pruet siblah, nyan keuh ureueng nyan berarti. Tamong? Maka meukawen wajéb adil. Bèk meukawen meucok lé macam. Wallahu a'lam. Selanjutnya, Walid, berhubung nyoe ka troh watèe tanyoe piléh calon anggota legislatif. Uroe nyoe na, Walid, kadang-kadang calon anggota legislatif yue intat péng. Teuma péng meucok, piléh bèk, caleg beupungo, peue huköm jih, Walid? Peue huköm nyan keu ureueng kuéh, ya. Kok jih beujra gob beucan gobnyan. Peurtama ilée, cok péng caleg nyang tujuan lagée nyan haram. Walaupun na surah, mungkin na sidroe dua gurée nyang berbeda. Pakon? Karena lam kitab Ihya na meucukot biôk kon bab caleg. Tapi bab seudeukah nyang hana nyambong antara maksud ureuëng jok ngon ureuëng teurimong. Toh contoh idéh peugét, sidroe ureuëng ijok seudeukah keu sidroe habib keuturonan Nabi, ipike lé ureuëng jok. Rupanya kon habib KW, habib kribo rupanya. Ka salah alamat. Di awak cok nyan, karena mumpung ka ijok, geureukhong nyoe. Geuteupeue droe keu kon habib. Ikheun lé awak jok, kon habib, cepat seudeukah jok. Geuh hana geuteupeue geucok ju, asai ka salah kira. Nyan geupeugah awak cok hareuem. Tapuwoe lah surah nyan keunoe. Awak jok péng keu ureuëng, awak caleg jok péng keu ureuëng, tujuan nyan teuijok kan nyan piléh. Dan meunyoe ka ijok, lam até jih nyan piléh nyoe. Di awak cok, keu péng cok ju kupiléh han. Berarti hana nyambong antara maksud awak jok ngon awak cok. Nyan tapieh keudeh sama huköm, berarti tanyoe hareuem cok. Ka, peue lom na tamah lom tujuan, piléh han beupungo ureuëng-ureuëng lom. Nyan berarti huköm brok akai. Ureuëng brok akai adak le amai, ujong-ujong peugah na kemungkinan su'ul khatimah. Hati-hati. Bék brok akai tanyoe gob. Meunyoe memang hana cok, bék cok, meunyoe ka neucok, bék sempit lagée bunoe cerita nyan. Nyan teutap bék sempit neuganda haram nyang banyak dalam satu perbuatan. Ka jeulaih? Ka, na teunuet teuka? Lôn kheun lagu seulaweuet saboh. Sallallahu ala nabi, alal habibi, sayyidil mustafa, alal habibi, sayyidil mustafa, khatimir rusul, khairil basyari, badri tamami, nabiyil huda, badri tamami, nabiyil huda, ya tabiba qulubina, ya syafi'a dzunubina, Muhammadin khairil wara, sallallahu ala nabi, alal habibi, sayyidil mustafa, alal habibi, sayyidil anbiya, khatimir rusul, khairil basyari, badri tamami, nabiyil huda, badri tamami, nabiyil huda. Ya, ya. Bagi manjit lagu pre. Kajian lanjut. Selanjutnya, Walid beri pencerahan bacut tentang hukum aneuk tuwoe kepada ureuëng chik. Aneuk tuwoe kepada ureuëng chik. Di antara dosa yang secepatnya dibalas oleh Allah di dunia adalah durhaka. Dan di antara durhaka yang cepat sekali dampaknya adalah durhaka kepada orang tua. Dan yang paling cepat lagi jika itu terjadi kepada ibunya. Maka, desya-desya laén uroe-uroe keuneuk beureuet teupeue. Trép le ureuëng geupeubuet maksiet hana jra-jra donya, sakét geuh hana, trép meukat geuh aju lagot. Sapeue-sapeue ju hana masalah. Geujak meuzina malah muban mocok moto hana bocor. Hana ipok lé gob. Tapi meunyoe bak durhaka kepada ureuëng chik, kadang-kadang i donya berdampak. Horot dampak, terkadang raseuki na, tetapi lagée hana. Kaya geuh ka, tetapi lagée tan. Bahagia hana, gobnyan lagée lam kada ruôh reuah, sang-sang lagée teudeuk-deuk droe ruyang rayeuk hana lam keuadaan bahagia. Nyoe biasa jih. Karena tidak ada doa orang tua, walaupun terkadang orang tua tidak pernah menampakkan doa buruk kepada anaknya. Jareueng mak ngon yah tanyoe lôn meudoa keu aneuk bupang po beurayang-rayong, jareueng. Dak na pih sidroe dua. Tetapi walaupun tidak didoakan dengan demikian, tanyoe lam kehidupan dengan tiet hati ureueng chik, nyan akan berdampak. Percayalah, meunyoe hana yakin, neuci tes singoh. Tapakat tes, kan? Hét le ureueng-ureueng nyang ka geugambarkan dalam kisah-kisah lama, termasuk kisah Alkamah jameun dan na kisah-kisah nyang laén nyang ka meulegenda di Indonesia dan di mana-mana kawasan nyang gara-gara durhaka kepada ibunya. Maka taubatlah, lakée meu'ah. Bék pernah neutrok até ureueng chik, walaupun ureueng chik nyan pungo, walaupun ureueng chik nyan bangai. Karena kayém lôn peugah, ureueng chik bak gob hana keuramat, tapi ngon aneuk keuramat. Saban cit lagée lakoe hana keuramat, ngon peurumoh keuramat. Pakon? Karena inan syeuruga. Walaupun lagée bunoe lôn peugah, ayahnya soe neuraka, lakoenya soe neuraka, tapi ngon tanyoe berdampak. Hati-hati, karena nyan aturan Allah nyang ka lheueh geugaréh sejak lama. Seumoga nyan sagai naseuhat, jeuet tacok kesimpulan dan taamalkan bersama. Wallahu a'lam. Selanjutnya, Walid, kiban huköm meuputôh-putôh syedara? Kiban huköm meukoh hubungan syedara, nyan kheueh nyang geukheun qati'ur rahmain. Kayém that dalam bahasa Indonesia memutuskan tali silaturahim. Rahim nyan seubeutôi jih walaupun makna jih kasih sayang, tapi makna rahim nyan diambil dari akar kata rahim. Rahim ibu, keunan. Maka nyang geukheun koh silaturahim nyang na hubungan rahim seubeutôi jih. Koh ngon adoe, ngon aduen, keumuen ngon apa, ateueh nama na hubungan rahim walaupun rot ma. Nyan desya rayeuk, beda ngon koh hubungan ngon ureueng laén. Koh hubungan ngon ureueng laén kon geukheun koh silaturahim. Peue cit geukheun? Musyahinan atau bermusuhan. Beda. Maka, desya ureueng koh silaturahim la yadkhulul jannah. Tidak akan masuk syurga qati'ur rahmain, hadis nyan malah riwayat Bukhari Muslim. Han akan tamong syurga ureueng nyang koh silaturahim. Trok bak tingkat aduen adoe imeukheun-kheun, imeupakék-pakék kalimat, "Maté keh aku jak beukah, maté kah aku jak beukah." Ibai jak lé ka maté mandua. Tapi trok bak ayat nyan kadang-kadang, nyan raya that desya. Meunyoe ngon gob walaupun desya, tapi hana seuparah desya ureueng koh silaturahim. Seumoga nyan jeuet keu jawaban. Wallahu a'lam. Selanjutnya, Walid. Kira-kira padum boh treuk na? Dua boh treuk. Dua boh treuk. Saboh panyang, dua boh paneuk jawaban. Di paneuk panyang lah. Walid, peue jeuet takonsumsi ganja seulama hana mabök? Jeuet konsumsi ganja seulama hana mabök. Lôn tanyong lé lôn, na teuma piep ganja hana mabök? Keucuali neupiep dua goe. Mabök kan mabök mutah lagée ureueng mutah lam moto beu'e. Ateueh nama ka iék saraf-saraf ka su'um, pandangan tanyoe ka beda, peumikiran istilah jih meunoe. Lam bahasa aneuk muda nyang ka ipiep nyan ikheun ka iék, keunan. Nyang ka iék nyan ka mabök nyan. Peurtanyaan lôn, ék na ureueng geujak piep ganja, hana iék, bubai iék, keupeue geujak piep? Meunyoe geupiep beu iék, ya iék nyan keuh nyang kheun ka mabök. Kan mabök gadôh akai, beda mabök ngon lagée ureueng mabök minuman, nyan laén lom reaksi. Mabök ngon sabu-sabu laén lom reaksi. Mabök ngon ganja laén lom reaksi. Di ganja meunyoe ka le laén lom reaksi. Maka meunyoe piep hana manfaat, hana iék, hana mungken piep. Maka, beutôi na peurtanyaan, ék desya ureueng piep hana mabök, kiban mabök? Kadang mabök meudeh hana, tapi lé neupiep ka mabök keu inong, mabök cit. Hai mabök dalam artian maknawi. Meunyoe meunan nyan ka laén daripada pemikiran normal biasa, walaupun hana sampai mabök lagée mabök gadôh akai. Nyan ka haram. Maka lam kitab Bajuri geupeugah, kalau tidak mabuk, geupeugah hana hareuem. Tapi, karena ureueng piep han iteu'oh kadar éh na, maka han geubi peugah nyang hana hareuem. Sabab han iteu'oh kadar éh na hana mabuk. Mungken ureueng piep pun tiga boh laju. Han mungken. Pasti piep nyan beutrok target. Target nyan meunurot lôn kira, ka kira makna mabuk. Walaupun kon lagée mabuk, ureueng mabuk nyang minuman keras. Mudah-mudahan jeuet keu ileumèe. Wallahu a'lam. Selanjutnya, Walid, peue huköm seumbahyang dalam keuadaan teulanjang? Meunyoe teukeudi hana ngon tôb aurat sama seukali, jeuet teulanjang lam seupôt laju inan. Tapi meunyoe mantong na ngon tôb, na ngon umpang nipông, ngon balueng kupông. Oh, hana sapeue na lé, ngon naleueng. Oh, hana naleueng lé, ngon luhab. Maka meunyoe teukeudi ata nyan bit hana lé, jak lôn nyan barô solusi ka abéh gai. Kadang bunoe nyang tutong. Meunyoe geutôb peue nyang geutôb, teupluek mandum nyang payah teuk lôn, nyang seupôt nyan berarti ka rusak. Nyan udhur. Nyang seumayang sira lôn laju dalam keuadaan normal nyan hana, keucuali aliran pungo. Bak meunoe lagèe nyoe na nyang menyatakan, ubena lam donya nyan mandum hana suci, nyang na suci tuboh tanyoe sagai. Keupeue tajak sôk pakaian? Nyan pane agama. Nabi mantong geuseumayang ngon pakaian. Teukira nyan na bak Nabi, pasti Nabi na riwayat seumayang sira lheueh. Abu Bakar, Saidina Umar, dan ulama-ulama sufi, ubena ulama, sidroe hana riwayat seumayang lheueh-lheueh, keucuali bak surat udhur lagèe bunoe cerita. Mudah-mudahan jeuet keu ileumèe, wallahu a'lam. Selanjutnya, pertanyaan yang terakhir, Walid. Walid bi bacut keu kamoe tip supaya kamoe istiqamah dalam ibadah. Istiqamah dalam ibadah, sebenarnya yang paling susah adalah istiqamah. Yang paling mudah nyan keuh istirahat. Istiqamah, sampai na ulama nyang peugah, satu istiqamah leubeh afdal daripada 1000 keramat. Saboh istiqamah leubeh hebat daripada 1000 keramat. Karena istiqamah nyan memang susah. Paling tidak, tanyoe beu lam keuadaan ghalib taat. Makna ghalib taat leubeh dominan keupada taat. Ka tataubat, sigoe-goe roh lam desya ubeut, lam keuadaan kon taseungaja, kon taprogram. Nyan mungkin lambat laun akan jeuet keu lam saboh proses untuk beurubah. Tapi meunyoe meululu lam keuadaan desya lé, salah lé, desya lé, salah lé, nyan beurati memang ka geuprogram hana reuncana taubat. Dan teungoh lam keuadaan geureuncana-reuncana takot-takot maté. Dan hati-hati, teukeudi tanyoe maté lam keuadaan lagèe nyan, dikhawatirkan maté su'ul khatimah. Su'ul khatimah na dua. Imam Ghazali menyebutkan dalam kitab Ihya, su'ul khatimah kubra dan sughra. Nyang kubra teuh maté kafé, mungken bak tanyoe seubab-seubab untuk meunan jareueng. Tapi nyang lumrah maté su'ul khatimah sughra, ubeut. Kiban su'ul khatimah sughra, maté kon teungoh dalam keuadaan taseumah patong, kon lam keuadaan até keu musyrik dan murtad, tapi maté lam keuadaan teungoh na maksiat, walaupun maksiat até. Toh contoh, ureueng maksiat até deundam. Maté lam tika éh, tapi lam deundam nyan. Nyan su'ul khatimah sughra. Maté teungoh iri. Maka tanyoe kayém that tapeugah, "Kok gét nyang meuninggai, lipek-lipok keunoe nyan." Teungoh lam tika éh meuninggai, hana tom teupeue pih. Lam tika éh nyoe hana maksiat, tapi teungoh desya batén. Ladôm teungoh lam keuadaan gobnyan beusifat naria, walaupun hana lom deuh bak ureueng lam até na. Atau na sifeuet lam keuadaan gobnyan iri, atau macam-macam sifeuet batén nyang jeuet keu desya. Nyan meunyoe memang tanyoe na sifeuet nyan, beurati gobnyan maté su'ul khatimah sughra. Maka meunyoe taingat keunan, bunoe geutanyong kiban cara nyang istiqamah. Meunyoe taingat keu maté tiep saat toe, insya Allah tanyoe hana mungken meululu lam keuadaan tapeuturot hawa nafsu dalam mendekatkan diri kepada Allah dan dalam mengharap bahagia yang selama-lama. Bèk sampai tajak tuka syeuruga donya ngon akhirat. Ka lheueh tapeugah bunoe bak awai, syeuruga donya hana. Meuseu hana taseumayang, na syeuruga? Di donya nyoe lé, na mangat, meuseu hana seumayang mangat laju, na? Hana cit. Tapi neuraka. Di uroe seumalam, limong boh watèe tinggai seumayang. Bak mita péng 100 ribèe sagai. Ladôm cit 70 mong kai meupat. Ka tinggai seumayang, padub trép lam nuraka, 3000 thôn keunoe. Sabab sigoe tinggai seumayang na riwayat nyang 5000 thôn geuadeueb. Na nyang riwayat 7000 thôn geuadeueb. Man limong goe tinggai seumayang, padub ribèe thôn geuadeueb. Meurumpok péng 75000. Na bangai. Maka, kiban cara istiqamah, neuingat keunan. Hana seunang di donya nyoe. Meuseu neumaksiet that, peue maksiet nyang paleng mangat? Hana mangat cit. Teumeucue, hana mangat cit. Gaga teumé icak abéh dilong. Di donya lam peunjara, uroe dudoe lam nuraka, lam kubu seupet-seupet, peue lé ka mita lé. Udép nyoe lam donya nyoe hanya mita untuk pajoh, toh dan ibadat. Pajoh keupeue? Nyang udép. Udép keupeue? Ibadat. Udép kon untuk pajoh. Bèk lagèe manok gampông lôn. Manok, pajoh, toh, éh manok, leumo meunan cit. Mai tanyoe keu leumo. Meunyoe taingat keunan, insya Allah tanyoe han mungken larut karena kematian itu dekat. Kematian sangat dekat. Bèk tapike maté mungken sakét. Na ureueng teubiak cék uroe nyoe, paru-paru mantong bèrèh, kolesterol hana, DM mantong normal, laju pede geuh, bah kumaksiet lé siat geuh. Ho teungku, ladôm hana maté ngon peunyakét, maté ngon becak hana lampu. Kan jak peureh meucéh sakét stroke kan. Ya, bila ada ureueng asai ka mulai ka peunyakét-peunyakét, ka mulai taubat, meunan ka puléh ka teugisa geulong. Sabab geupike, maté nyan meucéh na sakét. Maka deungon lagèe nyan, sadarlah geutanyoe tujuan hidup ini apa. Mungken nyang kiat istiqamah malam nyoe deungon biôk lôn peugah istiqamah laju nyan hana that lôn. Nyoe seucara gambaran rayeuk, seucara mujmal lôn bi, taingat mantong maté toe dan bèk maté sagai deungon su'ul khatimah. Karena su'ul khatimah itu bahaya. Horot bahaya, peulom su'ul khatimah kubra, maté lam keuadaan maté kafé. Na'udzubillah. Karena udép tanyoe lam donya nyoe hana menguntungkan, ternyata lam akhirat singoh tidak menguntungkan juga. Meunyoe donya dah hana untông, hana untông siat, sagai dang-dang maté, taseumayang hana trép, tapuasa hana trép, tarhém nafsu hana trép, pajan dang-dang maté sagai. Kham maté, kok trép geuh. Meunyoe teukeudi taat, kok trép meurumpok laba. Niki bayang siat ureueng lam kubu uroe nyoe peue buet geuh. Nèk-nèk tanyoe baroe jih geuseumayang siat sagai. Ladôm 25 thôn tapo sagai. Ladôm 30 thôn sagai ka meuninggai. Nyang maksiet meunan cit. Padub trép maksiet, 25 thôn ka maté. Tapi uroe nyoe lam kubu, kép jra, kok trép ka jra. Ladôm na ka jra, ladôm na nyang ka 3000 thôn. Fir'aun, padub trép ka jra, ka leubeh 7000 thôn, ka 1000 thôn. Maksiet biôk sagai. Maka bèk tatuka donya ngon akhirat. Alangkah bahagianya mereka-mereka di alam barzakh hari ini sedang berbahagia. Sudah ribuan tahun, na nyang 200 thôn, na nyang 100 thôn lagèe nèk-nèk tanyoe, dengan taat yang hanya sebentar. Maka anggaplah hidup ini tidak abadi, yang kekal hanya akhirat nanti. Lôn kira nyoe keuh sibagai tausiah bak malam nyoe, beujeuet keu bahan peulajaran dan bahan tafakur tadabbur geutanyoe beusama. Nyang muda-muda bèk kira droe mantong muda, nyang ka tuha pih ka jeuet mulai taat droe, kareuna donya nyoe hana trép lé, haru-hara lam nanggroe neukalon rata sagoe, i Palestina dum na ka dihantam, nyoe tanda-tanda donya ka toe kiamat, hana peue lé donya, hana lé teungku. Maté ka toe, bala-bala ukeue akan le lom beudatangan. Malah mungkin di Aceh akan peuléh trok nyang tidak diduga-duga. Semoga dengan naseuhat nyoe na manfaat bagi lôn dan bagi jamaah sekalian. Jinoe tagrak jaroe tameudoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha 'indaka a'lad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayat wa 'indal mamat. Innaka 'ala kulli syai'in qadir. Ya qadhiyal hajat, idfa' 'anna ya Allah jami'a bala'id dunya wa jami'a bala'il akhirah bi barakati hadhis salawatil munjiyat. Allahumma ansurna wansuril mujahidin, khususan li ikhwanina bi Filistin. Allahumma ansurhum, Allahumma ansurhum, Allahumma ansurhum. اللهم أهلك أعداءنا وأعداء الدين. اللهم دمر أعداءهم يا أرحم الراحمين. اللهم زلزل أقدامهم يا مجيب السائلين. وأهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين. وأعل كلمتك إلى يوم الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Leubeh kureueng, kureueng leubeh, silap milap, salah malah, lôn tuan lakée meu'ah, karena lam keuadaan leulah. Mudah-mudahan apa yang ka lôn sampaikan diberikan keberkahan oleh Allah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Jumlah sumbangan 1.270.000 rupiah. 1.270.000 rupiah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.